bal lomi ni ceu dawh le nunnak amah sunparnak caah kan zaangfah ṭhantu kan Pathian min thiang thangṭha ko seh. Kan chim lengmang bantukin Pathian nih nihin ni ah hin zei bantuk minung dah siseh ti a ka duh. Zeitindah zei bantuk lungput thla ngeih seh ti a ka duh, zei bantuk bia thla chim seh ti a ka duh. Cun amah caah zeitindah nung seh ti a ka duh tiah amah duhnak nakin Pathian duhnak kha a hmaisatmi le amah duhnak kawl hmasa loin Pathian duhnak a kawl hmasami lungput nih khan Bawipa aw kha fiang tein theih khawh. I caan tampi ahcun Bawipa nih bia a kan ruahmi kha kan fiang lo, kan fiang lo. Le zei ruang kan fian lo timi kha chim ka duhmi si. Nihin in Bawipa nih bia a kan ruah zungzal ko, bia a kan ruah zungzal ko. Sinain kanmah tu nih khan kan i laklawh, kan i laklawh. A cohlan kan i harh tawn. Ziah kan i harh tawn ti si ahcun keimah lungchuak ma si. Asiloah Satan nih ma bia ka ruah. Asiloah Pathian nih ma bia ka ruah. Kha pathum lawng a si kho. Kha. Tahchunhnak ah Bawipa nih ma bia ka ruah, Satan ma bia ka ruah, keimah lungchuak dah a si. Kha pathum ah khan minung kan vaivuan dih. Nung tampi kha. Hihi langhter ka duhmi cu si. Nihin ah hin Joseph nih mang a manh tikah Joseph nih mang a manh tikah mang sawhsawh a ti lo. A mang ah Bawipa na ka chawnh a ti. Chim duh ti si ahcun cucu khoika in dah a mang cu Bawipa nih a ka pekmi si ti khawh. A mak tuk cang. Ziah mang cu kan manh cio ko ṭung. Asiah zei ruang ah dah Bawipa nih a ka pekmi si kan ti khawh ne lo. Anih nih mang a manhmi tu kha Bawipa nih a ka pekmi si ti a zei ruang dah cohlan khawh timi te kha a biapi tukmi cu si. Cucaah tuzing ah kan zapi tein thluachuah i copi hna sih ti ka duhmi cu cunglei fimnak timi tlangtar in i ruat hna sih ti ka duh. Cunglei fimnak timi le tanglei fimnak um. Tanglei fimnak timi cu cawnchommi khatlei kan chim si ahcun nuhrinnak in kan i ngeihmi khatlei kan chim si ahcun vawlei in kan hmuhmi cunglei fimnak kan timi cu Bawipa sin a rami Bawipa sin a rami khatlei ka chim si ahcun amah hngalhnak ding caah pekmi fimnak a tuahmi vialte hmuh khawhnak ding caah pekmi fimnak pekmi fimnak Nihin khat lei ka chim si ahcun minung hi vawlei cungah a har taktakmi mah le mah hngalh si cu. Mah le mah hngalh. Atu hin biahal kan duhmi hna cu keimah hi fiang tein kai hngal nan ti ngam hnga maw? Ha. A si ne ahcun midang hngalh man ai zuam deuh nangmah hngalh nan ai zuam deuh. Asilole Bawipa hngalh dan ai zuam deuh. Asilo vawlei hngalh dan ai zuam deuh. Nifatin na zuan hnawhmi hi vawlei hngalh man ai zuam, Pathian hngalh man ai zuam, asiloah nangmah hngalh dan ai zuam. Cucu a dotdot in van chim ka duh. Khatlei ka chim si ahcun vawlei pumpi na hngalhnak ding caah hin hiti ka chim la sermi na hngalhnak ding caah sertu hngalh hmasa hau. Kan al lai. Sermi na hngalhnak ding caah sertu hngalh hmasa hau. Sertu na hngalh hlan lo paoh cu sermi hi fiang tein hngalh khawh si lo. Nangmah hmuh ning na hmuh lai nain sertu pa nih a hmuh ning in na hmu kho la lo. Cucaah thil hi sertu pa nih ai tinh ning tein kan hman lo ahcun sullam an ngei ti lo. Sullam ngei ti lo. Cucaah zeidah a cang lengmang kan ti si ahcun atu ah hi projector he kan hman khika kan kah le khi kan hmuh khawh. Hi projector a sertu pa nih hin tinhmi a ngei. Cu tinhmi a ngeihmi cu a van zuar tikah a chungah manual timi a chiah. Chim duhmi cu a hman dan, a hman dan. A seh rian ṭuan ning vialte le zeitin nan hman lai timi vialte kha ca te a chiah chih. Cucu a sertu pa lawng na hngalhmi si, ahohmanh kan hngalhmi si lo. Sihmanhsehlaw cu a sertu pa nih cun hi a sermi hi a sining te an hmang hna seh ti kan duh. A sining te kan hman piak tikah a ser hnawhchannak sullam a ngei. Atu hin bia kan hal la. Khi khi kap kho ti hlah selaw projector a sinak sullam ngei ti maw? Ngei ti lo, hlon ding a si cang. San a tlai ti lo, san tlai ti lo. Physical body pi cu um ko lai nain a rian ṭuan kho ti lo. Physical body cu um ko lai nain physical body mi cu amah projector pi cu um ko lai nain a chung rian ṭuannak san tlai ti lo caah khan hlonh ding ai cang ko. Hlonh ding ai cang ko. Nihin ah nangmah le keimah teh Bawipa nih vawlei ah nunnak a kan hlan. Nunnak a kan hlan. Le Bawipa damnak kan pek a ṭha tuk. Nai lawm a ṭha. Nai lawm a ṭha. Bawipa damnak a ka pek, Bawipa nunnak a ka hlan, kai lawm tuk na ti a ṭha. Si lawmh vial cu maw Bawipa tinhmi a si kha. Lawmh vial tiang lawng cu maw Bawipa nih an duhpiakmi si. Cu an hlanmi nunnak cu zeitindah hmang seh ti an duh. Bawipa nih a biapi tuk. Chim duhmi cu zei thil hmanh hi sertu pa nih a ser hnawhchan ning in kan hman tikah hmual a ngei. Kan nolh lai. Zei thil hmanh hi a sertu pa nih a ser ning in kan hman tikah hmual a ngei. Kanmah duh ning kan hman poah ah hmual a ngei lo. Kan nolh lai. Kanmah duh ning kan hman poah hmual a ngei lo. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ni ah hin zei ruang ah dah Pathian cu kan biak kan ti si ahcun a kan ser hnawhchannak Pathian biak timi hi thuk deuh ka chim to lai mu. Pathian biak timi cu amah he hawikomhnak ka ngei tinak, amah he kaa pehtlai tinak, amah he kaa pehtlai tinak si. Chim duhmi cu amah he pehtlaih hmasa loin zeitin a thinlung hngalh khawh si lo. A thinlung hngalh loin a duh ning in ṭhutdir khawh si lo. A duh ning nun khawh si lo. Cucaah a biapi tukmi cu zei bantuk pehtlaihnak zong ah hin pehtlaih kan pehtlaihmi hna thinlung hngalh hi number one bak si, number one bak si. Cucaah Bible ca kan rel lengmang mi zong hi ai tinhmi cu Pathian thinlung hngalh bak si ko. A zang bak lo. Pathian thinlung na hngalh deuhdeuh lawng ah na nun hi sullam na ngeihter deuhdeuh la. Ka nolh lai. Pathian thinlung hi na hngalh deuhdeuh lawng ah na nun hi sullam na ngeihter deuhdeuh la. Atu hin Pathian kan biak tikah hin zeidah nai tinhmi a si le Pathian nih zeidah an tinhpiakmi a si? Pathian kan biak hnawhchanmi hi kanmah tinhmi tlinnak ding maw kan biak lai maw amah tinhpiakmi tlin ding ah dah kan biak lai? Pathian na biakmi hi ke nangmah duhnak tlinter ding na biak lai, Pathian cu tlinter ding na biak lai. Cucaah caan tampi cu Pathian hi kan biakmi a sullam rak khi caan tampi ahcun a sullam kan hngalh lo ruangah zeidah a cang ti si ahcun kanmah duhnak kan zawn hnawh peng. Cu kanmah duhnak tlinter ding tu ah thla kan cam lengmang, thla kan cam lengmang. Cucaah zei zoh hmanh u law Solomon thlacamnak kha zei ruang dah hmual ngeih tuk ti ka chim cang la. Solomon thlacamnak hmual a ngeih tuk ti si ahcun amang ah Bawipa na chawnh, amang ah Bawipa na chawnh. Amang ah Bawipa na chawnh i cu Bawipa theihnak ding ca hin zeitluk in thla thinlung le ruahnak thazaang pek a rak hau timi hi Solomon nunnak a lang ngaingai. Bawipa hi foi tuk in theih kan i tim ve tawn cu. Foi tuk in theih kan i tim cu. Zeitluk in dah nihin ah tuak hmanh u Bawipa theihnak ding ah zeitluk Solomon nih caan a pek ti ka van chim ta la mu. Solomon nih hin ti Bawipa theihnak ding caah raithawinak ni thongkhat a tuah ti. Ni thongkhat timi cu kum thum reng lo. Cu ni thongkhat a tuahmi ahcun a mak takmi cu ni chiar te bak, ni chiar te bak, ni chiar te bak. Pehzul bak in ni chiar te bak. A foi lo takmi si cu. Pehzul ni thongkhat chung raithawinak a tuah. Kan nih nih cun caw thongkhat kha nikhat a that selaw kan lawhter ngai nain ni chiar te bak kha raithawinak a tuah. Lungsau a hauh khawh ning mu, lungsau a khawh ning hi. Nihin minung tampi hi kan lung a sau lo ca dawkaw Bawipa nih hngalhter a kan duhmi kan hngalh khawh lo cu. Kan lung a sau lo cu. Cucaah kanmah nih kan chawh kan lengmang, kanmah nih bia kan khiah kan lengmang Bawipa nih bia khiah dingmi kha. Nihin ah taktak ti cu kan nunnak biakhiahnak nawl kan ngei lo cu. Bawipa nih bia khiah hau cu kan nunnak ah hin. Pathian cu amah biakhiahnak a nungmi si cu. Pathian cu amah khuakhannak rianṭuanmi si cu. Kanmah khuakhannak khumh khawh si lo cu. Nangmah khuakhannak a Bawipa na khumh lengmang ca dawkaw. Caan tampi ahcun Bawipa thluachuah pek khawh lo cu. Bawipa thluachuah pek khawh lo cu. Le thla nan cam tikah Bawipa nih ka let in duh ṭung cu. Ka let in duh a si ahcun amah duhnak ka dawk ko thla in cam hau cu. Amah duhnak cam lo nangmah duhnak na cam tikah zeitindah Bawipa nan leh khawh la? Tawk tawk. Zeiruangah Pathian cu a bia pei dir cu. A bia pei thluachuah pek cu. Nangmah duhnak thluachuah pek mi si lo, a bia kha thluachuah pek. A bia kha thluachuah pek. Cucaah cun kanmah duhnak tu kha a duhnak khumh a hau. Kan nolh lai. Pathian duhnak kha kanmah duhnak khumh ngah lo. Kan nolh lai mu. Pathian duhnak kha kanmah duhnak kha khumh ngah lo. Kanmah duhnak tu kha Pathian duhnak khumh a hau. Ai khat lo hi mu, cuka zawn ti cu. Kanmah duhnak chungah Pathian duhnak khumh a ngah lo. Chim duhnak, kanmah duhnak tlinter ding ah thlacam ngah lo tinak. Kanmah duhnak tlinnak ding caah thlacam ngah lo. Nan Bawipa thlacam a kan fialmi cu amah duhnak a tlinnak ding cu thlacam a kan fialmi si. Hitin ka chim la. Atu ah nan ton ciomi, atu ah nan ton ciomi vialte ah khan Pathian duhnak um ko. Pathian duhnak um ko. Sihmanhsehlaw nan hmu kho lo, nan hmu kho lo. Zeiruangah cunglei fimnak nan ngeih lo caah. Cunglei fimnak nih cun Pathian duhnak a hmuh khawh caah Pathian duhnak a hmuh khawhnak nih khan tei nun a pek, tei nun a pek, tei nun a pek. Tei nun nih si cohlan thiamnak nun. Cohlan thiamnak nun. Zei thil hmanh hi na cohlan khawh lo tik an tei. Ka nolh lai. Na tonmi thil kip hi na cohlan khawh lo tik an tei. Na cohlan khawh tik na tei. Ka nolh la. Zei thil hmanh hi na cohlan khawh lo tikah an tei. Na cohlan khawh tikah na tei. Na tei. Tahchunhnak ah mi nih heh nan thangchiat, nan thangchiat. Kha zong kha na cohlan piak hna cun na tei. Na cohlan piak hna cun. Na cohlan lo tik na thinhang sak lo maw? Na thinhang tik na sung, na sung, na sung. An tei. Tahchunhnak ah bia kan hal mi nih a thinhang seh ti an ti, thinhang seh ti an ti. Na thin a han tikah an tei maw? Na sung maw na ong? A thinhang bak seh an ti le na thinhang bak. Cucu na sung maw na ong? An in tei maw na tei? An in tei maw na tei? A thinhang seh ti nan ti le na thinhang bak. Cucu an in tei maw na tei dah? An in tei cu, an in tei cu. Kei cu aho tei hmanh ka duh lo. Cun kai sunghter lo. Kai sunghter lo. Kannih nih sungh kan ti le awn kan timi cu kannih nih awn kan ti cu lehrul khi awn kan ti cu. Kannih nih tei kan timi hi lehrul khi si lo dek. Amah nak chim khawh deuh. Kanmah bia in bia tluk pit lak in tuah hei ti bantuk khi kan uar tuk cu. Oh. Bible tei te lo ma kha Jesuh nih vawlei a teinak si lo. Jesuh nih vawlei a teinak si lo. Vawlei teinak si lo. Khat le ka chim si cun mi nih bia i fah sak seh nan timi khi nai fah sak lo i lunglawm te na cohlan bia kha na tei na tei cikcek hna. An sung, an sung, an sung. Zeiruangah an i tinhmi an kheng kho lo. I cei sen timi na cei dai sai ti lo. Na cei na sai ti lo. Hi na cei lo na thei maw? Na cei lo nak cu na cohlan piak si ve. Kha. Kei cu ka cohlan piak tuk hna. An duh chung ka ti eh an hmuh ning chim ve ko hna seh. An hmuh ning chim ve ko hna seh. Kha. Bia ka that hna la. Mi nih an in hmuh ning maw na sining tak si Bawipa an hmuh ning. Kha tlai mu ṭha tein ka point tlai mu. Na sining le ka sining taktak hi minung thinlung um lo. Pathian thinlung a um. Minung nih na si an timi na si nai sai lo anmah hmuh ning si na si nai sai lo. Na ṭha tuk in zong na ṭha nai sai lo. Na chia tuk in zong na chia nai sai fawn lo. An ruahnak chim si cu amah cu Pathian si lo cu. Na thinlung pakhat hmanh na hngal lo. Minung tham cu a leng don zoh ku cu na mit au an zoh. Na biachim an zoh le an duh ning si lo ah khan cu mihrun ti ko cang cu. Miṭho ti ko cang cu. An duh ning bia chim mifim an ti ko la cu. Oh. Cucu a si cu bia kan hal la. Cucaah cun mi nih an chimmi hi maw pipi nan sia Bawipa nan hmuh hna ning. Ah, cucu question mark si cang. Kan awle la mu a biapi tuk mi si cu. Mi nih an in hmuh ning kha maw biapi na sia Bawipa nan hmuh ning kha. Zeidah biapi na sia rak ka let to. Mi nih an in hmuh hna ning kha biapi nan sia Bawipa hmuh ning. Ha, lih ka chim hlah mu. Biadawn ka let hlah mu. Biadawn ka let hlah u. Mah kha ka ko. Nan sin nan chim lo caah hin nan hlek lamang cu. Bia nan chimmi nan thinlung siseh. A hmaanmi kawl hlah u. Phimhan kawl hlah u. Nan sining chim u mah kha mual ngei. Ka ti cu bia kan han han do kho biadawn nan kawl cu. A hmaanmi ko nan kawl cu. Nan thinlung lopi nan ka leh cu. Zia cu bia cu ka chim. Ka hngalh ko. Caan tampi ahcun minung hmuhning pipi nan chiah ko cu. Bawi hmuhning pipi nan chiah ṭung lo. Nan chiah ṭung lo. Bawipa hmuhning chia u law nan lungput nan remh la. Nan zia nan remh la lo. Atu cu lek pei nan remh ko cu. Leng na remh paoh a langmi cu minung hmuhning kha biapi na chiah ti lang tuk. Zakhat ah zakhat in. Cun mi bia nai fah sak tikah hin minung bia kha pi na chiat i fiang tuk. Mi thangṭhat nai zumh tik zong ah hin minung bia kha pi na chiat i fiang tuk. Sihmanhsehlaw ha mi thangṭhat duh ko lo maw? Tok tok. Mi thangchiat na celh lo si lo maw? Cucu te, cucu te, cucu te, cucu te. Pathian hmuhning maw pi na chia minung hmuhning? Minung hmuhning biapi na chia. Biapi na chia. Cu zeitin dah Bawipa lung na ton khawh la? Zeitin dah Bawipa lung na ton khawh la? A sullam cu nai ruahchan mi pei na palh cu. Nai ruahchannak kha Bawipa a bunh lo pei minung an a bunh sual cu. Cucu pei na siasal si cu. Nai ruahchannak a dik lo. Nai ruahchannak cu Bawipa lawng a si hau. Pathian lawng lawng a si hau. Cucaah zei ruang ah dah mi thluachuak kan si khawh lo? Cucun Bawipa nih mi thluachuak a timi mi zei thlen si? Mi thluachuak a timi hna cu amah sin lawnglawng in ruahchannak a ngei i amah duhnak lawnglawng kha a kawl zungzal i a tonmi thil kap ah Bawipa duhnak zeidah a um tiah a kawl zungzalmi kha. Nihin ni ah teh na vapa nih na umtu nu he na ṭhutdirnak ah na ngeih na mithmai panh lo tikah ka dawt zeidah a cang? Na mitku hna cim lo sual maw? Na ngaihchia mi hna um maw? Tiah na thinlung biapi chia selaw na lawmnak tling ko hnga lo maw? Kha tuak hmanh u. Nihin ni ah teh na thinlung nih khin Bawipa lawmhter kha a kawl maw? Oh, hi bia ka chim tik Bawipa i lawm hnga maw? Hi khua ka ruat tik Bawipa i lawm hnga maw? Kha. Nihin ni ka va ka upat ning Bawipa i lawm hnga maw? Ka nupi ka dawt ning hi Bawipa i lawm hnga maw? Ka fa ka zohkhenh ning Bawipa i lawm hnga maw? Ka hawikom ka chawnh ning Bawipa i lawm hnga maw? Ka boss pa ka chawnh ning Bawipa i lawm hnga maw? Ka rian ṭuan ning hin Bawipa i lawm hnga maw? Ting chim ta la maw? Minung hmai ah a ṭhu dirmi le minung lungton ai zuammi cu an tha ba tuk. An rethei tuk, an tha ba tuk. Sihmanhsehlaw Bawipa lungton aa zuammi minung cu kan tha a dam tuk. Kan tha a dam tuk. Bia kan han la. Minung lungton ma har deuh Bawipa lungton. Ha? Oh, nan tong kho la lo. Na ton khawh lo dingmi kha ngol cang. Mi zei fa man lungton ngah lo. A fawinak ka chim si ahcun nangmah lung hmanh tong la lo. Nangmah lung hmanh tong la lo. Mah lung hmanh ai tong kho lomi nih midang lungton cu ngol cang u. Bawipa lungton tu pakhat nak chia u. Bawipa lungton tu kha. Thuk pin biak chim cang la. Bawipa lungton ai zuammi nih cun minung lungton a ton khawh. Ka la mu. Bawipa lungton ai zuammi nih minung a ton khawh tuk. Minung ton khawh tuk. Zei ruangah mi zeihmanh hi Khrih dawtnak a duh lomi um lo. Mi zeihmanh hi Khrih ngaihthiamnak a duh lomi um lo. Mi zeihmanh hi Khrih toidornak a duh lomi um lo. Mi zeihmanh upat duh lomi um lo. Mi hi Khrih ruang upat viar hna hmanh an duh dih ko la. An duh dih ko la. An tang a vai dor dih hmanh an duh dih ko la. An duh dih ko la. Kha amak khon in cu cucu Bawipa lung te ai zuam mi lawng tuah khawhmi si cu. Bawipa a zohmi lawng lawng an kalpi khawhmi si cu. Minung a zohmi an kalpi kho la lo. Zei dong ai tlak lo nan ti ko la. Hi mi ṭhat lo nan ti hoi rih la. Hi bantuk minung hna upa nan ti hoi rih la. Minung lei kan dah thluahmah ko cang lai cu. Cucu tanglei fimnak a si. Tanglei fimnak. Cunglei fimnak cu mata khan si lo. Cunglei fimnak cu a tuahmi vialte kha minung caah ka tuah timi lungput a ngei lo. Cunglei fimnak cu. Kan nawl lai. A tuahmi vialte kha Bawipa caah ti caah khan kei cu mu kan chim na la mu. Nan nih chuak la. Atu hin kan inn ah khin ti kan inn ah khin kei hi pangpar hi a nungmi ka uar tuk. Kan inn ah khin pangpar a nungmi a tam taktak. Kha ka ti ka toih lengmang. Ti ka toih lo ahcun an thi ko. An thi bak ko. A nungmi si tuah thi cu. Khan nih khan nun a ka cawnpiak. Aw kei zong a nungmi pa ka si. Bible ka rel lo ahcun, thla ka cam lo ahcun, ka nun hi a car thluahmah ko. Cucaah ka langhter thil ka tuahmi vialte hi ṭha tein ka zohkhenh kei cu daithlang thil ka tuah lo. Hmanthlak ka tar zongah dawh tein centimeter zong ai luai lo. Ṭha tein pe cu ṭha tein ka tahmi si. Ziching bak in ṭha tein hmanthlak ka tar fawn. Cucu ni chuak ka lo la. Zeiruangah ka lungput mai a si. Ka tuahmi vialte Bawipa caah ka tuah timi ka ngei. Ka daithlang lo thil ka tuahmi ah. Zeihmanh ka daithlang. Ka tuah cang seh ka ti ahcun ka daithlang lo. Daithlang thil ka tuah lo. Zeiruangah Pathian fa ka si caah Pathian fa ka sinak cu zei bantuk thil ka tuah zong a langh hau. Ka nawl lai. Cun minung nih an ka hmuh le hmuh lo ka buai lo. Bawipa na ka hmuh zungzal. Kha. Caan tampi cu minung sin thazaang a lami cu minung hmai an fel nain minung hmuh lo an fel ti lo cu. Bawipa thazaang lami cu a poi lo ti an hmang cu. Bawipa a ṭihmi cu rian an ṭuan tikah khan boss hmuh le hmuh lo an buai lo. Bawipa na zoh ko caan ah khan Bawipa rian ka ṭuan ti in an ṭuan cang. Khakha tha dammi an si. Sihmanhsehlaw Bawipa zoh lo in boss a ṭihmi minung cu an tha ba tuk. An hrokhol caah khan hrokhol tha ba tuk cu. Nan thil phanmi hrim ka tam tuk man sang cu. A ka hmuh sual la ti nan phanmi hrim khi a celh celh in si ti lo cu. A thli nan tuahmi bawt um cangka fel bantuk nan um bawm lo cangka ziar nge in nan ummi chim dum cu mu. Oh, thil nan tuahmi khi. Ka chim duhmi na ti si ahcun nihin ni Pathian nih hin zei bantuk minung dah a lawmh hna? Joseph ka uar tukmi ka chim la mu. Joseph ka uar tukmi. Khi khi nun ka phan ve hnga maw ti kha ka ruat Joseph nun kha. Khoika thla ka ti ti si ahcun Potiphar nupi ai dawh lai ning. Potiphar nupi cu ai dawh lai ti hi zakhat zakhat lang cu zei ruangah khi khi Egypt ram i Potiphar dirhmun a dirmi nih cun Egypt nu ai dawh tak cu khuaruah si cu kha lio ah khan mu cu a nupi cun kha vai dawh lai. Chim duhmi cu zeitluk in thla caan ṭha a si ti si cu aho um fawn lo. Nawlngeihnak vialte amah kut um dih amah kut um dih fawn cu lio ahcun Potiphar nupi kha nawlngeihnak changtu a ngeimi si ṭhiamṭhiam. Ahohmanh um lo mah pahnih ah khan ha zoh hmanh u. Cucaah minung hmai zoh selaw zeidah tuah hnga ti nan ruah? Potiphar nupi nih ahohmanh sin ka chim ah lo ti fawn. Ho sin ka chim ah lo ti fawn. Asin Bawipa zoh hlah selaw zeidah tuah hnga ti nan ruah? Tuak hmanh u. Khanak caan ṭha um ṭung lo. Amah nih a timhmi zong si fawn lo, a nu bak nih a pekmi si. Keimah kut a um dih, keimah nawl si. Keimah nih ka chim lo ahcun mi zeihmanh nih vawlei cung an hngal la lo. Oh. Cucaah cun a ngah tuk e si si ko a ti tik ahcun ka chim duhmi cu minung hmai a nungmi si selaw ka chimnak minung hmai a nungmi si selaw tuah hnga ti kha lang tuk cang. Asinain kha bantuk lio caan zongah mi nih an hmuh lo lio ah khan zei nih dah himnak a pek ti kha langhter ka duhmi si. Mi nih an hmuh lo lio ah khan zei dah himnak a pek ti si ahcun cunglei fimnak cunglei fimnak a ngeimi Joseph si cu. Cucaah cunglei fimnak nih cun cunglei kha a zoh peng cu kan nolh lai. Cunglei fimnak cu cunglei khuakhan ning a nung. Cunglei fimnak cu cunglei biakhiahnak kha a zuan hnawh. Cunglei fimnak cu cunglei thil tuahmi cunglei khuakhannak kha a zoh zungzal. Cucu Thiang Thlarau nih pekmi fimnak kha si. Cucaah anih Joseph nih cun minung lungton kha ai zuam lo. Minung hmuh le hmuh lo kha ai zuam lo i Bawipa nih a hmuhnak tu ah khan khua a sa. Ka nolh lai. Cucaah cun Pathian nih an hmuhnak hmun ah khan khua na sa maw ti langhter ka duh. Pathian hmai na ṭhu dir maw? Pathian hmai a ṭhu dirmi caah cun biakinn le biakinn lo kha pakhat a dang lo. Rian kan ṭuannak zong le rianṭuannak le inn zong aa khat, inn le biakinn zong aa khat, khoika poah ai dang dih, ai khat dih sorry. Sihmanhsehlaw kan kan dan dih. Kan kan dan dih. Biakinn a phun dang, inn a phun dang, rianṭuannak a phun dang. Laikeng kan lo. Kan zong ai thleng zungzal. Kan mah kan i fiang lo. Kan mah kan i fiang lo. Kha ka chim la mu. Khata kha i nun thiam kha yong i thlen lengmang kha vawlei nih fimnak timi si. Si ko lo maw? Mi bia kan ruah tik i thleidan thiam. Cathiam lo deuh kha nek deuh. Cathiam deuh kha upat deuh. Kha fim kan timi. Anmah le an tlak ning in chawnh. Kan la mu. Anmah le an i tlak ning in chawnhbiak kha fim kan timi si vawlei lei in. Vawlei lei in. Oh. Asinain cunglei fimnak kan timi cu aho paoh kha hmunkhat te zoh khawh. Aho paoh kha. Khrih unau bantuk tein. Sifak mirum theidang lo tein. Atu kan i cu bia kan chim bantuk aw mirum paoh kan ṭihzah hna cu. Sifak kan nih sawh cu biathli kan chim hna la, rak ngai ṭhan biathli chim hna la. A ngaingai a taktak ti ahcun mirum nih khin zeihmanh an rel hna lo. Mi sifak tu khi an dawm in si cu. A rak in ṭihzah min si cu. A rak in kom min si cu. A rak in upat min si cu. Mirum nih zeihmanh an rel lo cu. Zeihmanh an rel lo minung khi na upat riangmang le an ṭihzah min an dawm mi tu na rel lo cu. Kan rak nganh cikcek mi si cu. Kan rak nganh cikcek mi. Atun thil ka hmuh khawhmi te um. Atun ka kalnak ah hin ka kalnak hin mu laksawng a ka pemi te hi sifak an si. Mirum an si nai sai lo. Cun a rak ka dawmi hi sifak an rak si. A mak taktak. A mak taktak. Cucu nan ruat bal maw? Zei na rak rel lomi hna, cathiam, mifim lo, khuate fa na rak timi khi nih khin dawh an rak in upat cu. An rak in ṭihzah cu. Nang nih PhD, doctor a men lo i a sang tuk e na timi nih khi zeihmanh an rak rel lo cu. Ha. Ka langhter duhmi na ci si ahcun tanglei fimnak nih cun tinak tanglei fimnak nih cun Pathian thinlung a hmuh khawh ti lo caah a hmuh khawh ti lo caah minung tu kha a zoh hna i anmah sining hoih in anmah sining hoih in khat le ka chim si ahcun an thinlung kha minung sining nih uk tinak an thinlung kha minung sining an ukter mirum kha an ukter sifak an ukter kha tikah sifak an hmuh ahcun sifak sinak in an chawnhbiak hna mirum hmu si mirum sinak an chawnhbiak hna cathiam si cathiam sinak an chawnhbiak hna Khat lei cun anmah te a dirhmun in ngei lo. Anmah te a dirhmun ngei lo in khat lei tuahsernak nih khan an thinlung uk. Khat lei tuahsernak nih khan khat lei nun nih uk kha. Cucu nifatin te vawlei nih sivang a tuah lengmang cu mah khan si. An lung a tai te zungzal ding tein kal kho lo tik hmanh ah ding tein kal kho ti lo. Sihmanhsehlaw cunglei fimnak cu Bawipa lawnglawng a zoh caah Bawipa a zohmi nun cu vawlei nih a pialter kho lo. Kan lai mu. Bawipa a zohmi nun cu vawlei nih a pialter kho lo. Vawlei ah hin a duh ko cang ko seh, a duh thli rang ko seh, a duh te le tho ko seh, a duhmi paoh cang ko seh, a cangmi nih khin a thinlung a tuaitam lo. Kan lei ka chim si ahcun hi a chunglei nun kha a tei kho lo. Sihmanhsehlaw amah buai buai ve ko thil kha, amah buai buai ve ko. Sihmanhsehlaw kha thil a buaimi a thinlung buaiter lo. A kalnak lam fiang te hmuh khawh. A zulmi lam fiang te hngalh khawh. Ning kei Bawipa ka zaangfah. Atu hin Bawipa ka zulhnak lam thluan ah hin zeihmanh hna ka hnawh kho lo kan chim hna. Zeihmanh hna ka hnawh kho lo. Ka zumhmi fiang tein ka hngalh. Ka zumhmi pa kha ding tein ka zulh. Mi nih an duh pawn chim ko la, anmah nawl ka cohlan piak ṭhiamṭhiam na an hmuh ning kha ka el fawn hna lo. Aho ruahnak man ka el lo tu hin. Zeitik hmanh ah ka doh fawn hna lo. Anmah hmuh ning kha ka upat piak hna, anmah caah kha. Cuka zawn te cun thil pakhat te fim deuh in ka van chim tuah la, nan pemnak ding caah. A sining ahcun mi hi an sining kan cohlan piak hna tikah kha an sining kan cohlan piak tikah misual a simi cu maw an sual ning kan cohlan piak la. Mi ṭhalo maw an ṭhatlo ning kan cohlan piak hna la. A si nih ahcun mi ṭhalo kha an ṭhatlo ning kan cohlan piak hna si ahcun ṭhatlonak tha kan pek ding a si maw? Cucu question mark nan ka hal maw hal lo dek? Ai pi tuk cu cu ai pi tuk cu. A si ah chuahnak tha kan pek ding a si maw? Kha hin ka chim la. Zuding pa kha a zudin nak ka cohlan piak tikah zudin tha ka pek nak si maw timi kha um cang. A sualnak ma tha ka pek ruangah ka cohlan piak timi kha um cang. No no no. A si nai sai lo. Cohlan ka ti lengmang mi hi an sualnak cohlan kan fial hna lo. Anmah cohlan kan fial hna. Ai khat lo. Ai khat lo. Ai khat lo. Jesuh nih hin na sualnak a cohlang nai sai lo. Nangmah tu kan cohlan lengmang mi si. Ka khan na pemh hrim hau. Cucaah hi thawngṭha ngaimi vialte thazaang pek kan duhmi hna um. Cucaah zu na ding sual maw? Khai na hmawm sual maw? Mi na huah sual maw? Mi na nihsawh sual maw? Kha vialte sualnak kha Bawipa nih a ka dawt ko ti tiang lawng in kalter hlah. Bawipa na ka zaangfah ko, ka sual buin Bawipa na ka dawt ko ti tiang kalter hlah. Ka sualnak hi Bawipa na fih ti kha na pemh peng hau. Na dik poah ah. Nain ka sualnak cu fihnung hmanh selaw keimah cu a ka dawt ko ti khi na pemh ṭhan a hau. Cu ruangah Bawipa an dawtnak nih khan Bawipa dawt venak nun kha in pe selaw Bawipa an duh lo ti na hngalhmi thil kha kaltak kha Bawipa dawt cu si kan olh lai. Pathian dawt kan timi cu Bawipa nih a duh lo ti na hngalhmi kaltak kha Pathian dawt cu si. Bawipa nih a duh ti na hngalhmi kha zuan hnawh cu si kha. Thil ṭha tuah nih Bawipa lung a tong lo. Nawl ngaih nih Bawipa lung a ton. Nawl ngaih le thil ṭha tuah ai dannak chim cang la. Nawl ngaih timi cu tuahsernak pakhat ai tel lo. Nihin ah Laimi tampi nih kan cawhmi cu nawl ngaih le tuahsernak kan cawh zungzal. Thil ṭha tuah hi nawl ngaih kan ruah. Cucaah cun minung lungthin paohpaoh nih hin thil ṭha tuah ai zuam dih kan chim cia. Ka nolh rih lai. Minung lungthin paoh nih thil ṭha tuah ai zuam dih a zapi tein thil ṭha tuah ai zuam dih. Cu thil ṭha tuah timi cu minung thinlung a ra sawsawhmi si. Cucu khoika dah a bik in chia ṭha thleidannak na ra. Chia ṭha thleidannak ra. Mi vialte kha ṭhumi hi chia ṭha thleidannak kan ngei dih. Cucaah kanmah nih a ṭha timi kha kan zuan hnawh i a chia timi kha kan kaltak ve ko minung nih hin. Asile silo kan nolh rih la na fian an caah. Nu le va nih nu le va khi bia nan tawn ko lo maw? Khi khi bia nan elmi khi zeitluk nan el thil ṭha nan ti mai khat lo. Thil chia nan ti mai khat lo can nan elmi si cu. A si lo dek. Nan hmuh ning ai khat lo. Thil pakhat nan hmuh ning bak ai khat lo thil pakhat te khi thil pakhat te khi. Ha. Hi ti ruah ning ahcun thil pakhat te si ko ca hmuh ning khat ding lo ko lo maw? Tahchunhnak ka lak piak hna nan fian na nan fa nan fa. Tahchunhnak ah Joy pa le Joy nu he si ko seh. Joy zohkhenhnak ah khan an khat la lo. Joy zohkhenhnak ah khan. Tahchunhnak ah Joy pa nih hin ti la ah vei ngakchia cu aw a mit a rawk sual la cell phone na zoh hna hlah seh a ti hnga. Joy nu nih cun ah vei aw nihin cu vawlei ah cun ṭheklo chan si le chan tiluan a kalpi ve cang le zoh pa ve ko hna seh a ti hnga. Tahchunhnak ah tahchunhnak ka lak bia so. Joy pakhat ka si ko. Asinain joy future ca an khuaruah nih ai khat ti lo, an hmuh nih ai khat ti lo. Cell phone zoh kha a ṭha timi le a ṭha lo timi kha ai el cang. Kha tawk manu. Asin a ho ruah dah a ṭha deuh timi kha um cang lengmang in. Cucu ai el lengmang mi cu si vawlei cung ahcun. Cucu ai el lengmang. Zeiruang a hmuh ning ai khat lo, hmuh ning ai khat lo. Thil pakhat kong a hmuh ning ai khat lo. Fale pakhat kong ah khan duhpiaknak ai khat ti lo. Cucu mah hmuh ning kan timi cu si. Cucu mah hmuh ning kan timi si. Cucaah si nih ahcun bia kan hal na la. Asi cun Joy nu ruahnak ma ṭha deuh, Joy pa ruahnak. Cuka zawn te ahcun. Joy pa kha. Joy pa ruahnak a van timi kha Joy pa bantuk a ruatmi an si. Joy nu ruahnak timi kha Joy nu bantuk a ruatmi khan si ko. Nain Bawipa ruah ning a si lo. Bawipa ruah ning a si lo. Ka chim duhmi cu zei thil hmanh nih a ṭha ṭha lo tiin zeihmah ai ṭhen kho lo. Ai ṭhen kho lo. Amah le a zawn te cu a ṭhatnak um ko la. Amah le zawn te a chiatnak um fawn la ti tik poah ah. Cucaah minung tampi an pialnak cu Bawipa thinlung an phanh khawh lonak cu a chia a ṭha tiin an kal. Right or wrong in an kal. Kana pawl kha chia ṭha thleidan a ukmi an si. Thiang Thlarau hruaimi an si lo. Thiang Thlarau hruaimi paohpaoh nih a chia a ṭha in thil kalpi bal lo. Zeitik hmanh ah. Cu zan ah bia ka chim cang kha. Zei thil hmanh amah tein ṭha lo, amah tein sual lo. Amah tein sual lo. Hitin ka chim tuah la. Atu ah thil thil nan duh lomi nan hlawt don ko lo maw? Nan duh lomi khi a ṭha lomi si lo cu. Nan herh ti lomi si cu. Nan nanmah ca santlai lomi khi pakhat ca santlai tuk. Pakhat ca santlai tuk. A si bia kan hal la. Nangmah nih thil chia na timi khi a rak herhmi pa caah thil chia si maw? A si lo. A si lo. Thil ṭha si cu. Thil ṭha si cu. Ka tawk man u. Na herh lomi nangmah cu na herh lai lo. Nangmah cu na herh lomi kha a chia na ti ko la. Na duh lomi kha chia na ti ko la. A rak duhmi pa caah cun a ṭha tuk ma kha thil kha. A ṭha tuk. Le kei cu atu ah thil an hlonmi khi ka char lengmang. Ka char lengmang. Pakhat man kai nak lo keimah caah cun special bak si. Keimah caah cun ka herhnak zawn te si caah. Asa khua ka ruahter tawn cu. Khua ruahter tawnmi cu hotel ṭha ṭha in ka tlung tawn. Hotel ṭha ṭha ka kalnak khin hmanthlak an tarmi kan i chawk tawn zei si caan cun. Sullam a ngei lo tukmi keimah nih fangkua hram ka cawk duh lomi pi khi a thong thong si cu. Ka langhter mi cu keimah nih cun keimah hmuh khawhnak in fangkua hram an ka relmi khi a thong man bak an rak si. Khuaruahhar ka rak si. Zeidah ka chim duhmi si a man a hmu thiammi hna caah cun keimah caah man ngei lo hi pakhat caah man ngei taktak a rak ka cang cang. Cucu hmuh ning ai dangmi, hmuh ning ai dangmi. Cucaah khoika dah kan tlau lengmang ti cu keimah hmuh ning a dik bik timi kan tlau lengmang. Keimah ruah ning a dik bik timi kan tlau lengmang le khat lei hmuh ning kha kan upat piak hna lo. Khat lei ruah ning kha kan upat piak hna lo. Cucaah khat lei kam ruahnak upat piak kha cunglei fimnak cu si kan nolh la mu. Khat lei kam hmuh ning upat piak kha upat piak upat piak upat piak. Na cohlan khawh rih lo zong an upat piak a hau. Rak ngai mu. Na cohlan khawh rih lo zongah nangmah pumpak can cohlan khawh rih lo zongah amah ruahnak te kha na upat piak a hau. Cucaah cun ka chim cang kha nan fale zong nih an ruahnak an chim ve tik upat piak ve hna u. Upat piak ve hna u. Nihin ah ka u le ka tlawmpal te van chim van chim ta ka duh. Keimah ka upa cem pa hi a fim bak tiah ka ruah keimah caah cun keimah caah cun keimah caah cun. Eh atu hi a nau ka si ko na a nau ngakchia ka si le minung hi minung hi nan si cio ko la ti nu ka dei. Atu kan nu le pawl zong hi biak hna hlah kan nu le pawl nan fale ngakchia zong zoh ko hna lo maw? Caan tampi cu mah kha nan ngan ti cakcak mi si. Nu le pa nih sizang ka khin an nungak tlangval zong ngakchia zong zoh rih hna cu. Ka fa si ti rumro khin. A si ti lo cu ma khan. Le kan chim mi cu ka upa cem pa hi atu anau keimah hniang cem pa hi a kupat tuk. A ka ṭihzah tuk. Ani cu ka nau te pi si cu ka nau hniang cem a si a ti lo. Ni cu ruahnak a ka hal peng. Ruahnak a ka hal peng. Khoi ka ruahnak a ka hal, vawlei ah ka hal fawn lo, thlarau lei ah ka hal. Bawipa nih a hruai thlarau lei ah. Bawipa nih thlarau fimnak a pek ti pem tuk. Cu ruangah Pathian aa pehtlaihnak bu a hal peng. Zeidah Pathian lung a tongmi thlacamnak a si a hal ko. Zeidah Pathian a lung a tongmi lungput a si tiah a hal bak ko. Ka nau si ai tiah nau zoh in zei lo ka um lo. Ah zeihmanh hngal lomi keimah amah nak ka hngal deuh. Nizan ti ni chuakmi ngakchia a ka zoh lo. A si ne cu bia ka hngal la. A sullam cu keimah ruahnak kha a ka upat piak. A ka upat piak. Cu upat piaknak nih zeidah thil a chuahter ti si ahcun amah zong thluachuah a co, keimah zong thluachuah ka co. Kha tawk manu. Amah zong thluachuah a co, zeicahtiah Bawipa a ka pekmi kha a co cang. Ka cheuh ve tikah. Nan zia ka cheuh khawh a thinlung on caah. Zei on keimah kha a ka upat piak ve caah, a upat piak ve caah. Kha. Nihin ah hin mi thluachuak si na duh maw? Mi thluachuak timi cu aho sin paoh zong in thluachuah a co khomi pa kha mi thluachuak cu si. Kan lai maw? Mi zei sin paoh zong in nun a cawng thiammi kha mi thluachuak si cu. Nihin ah hin na herh lo nihin i na herh lo bikmi hi thaizing na herh bikmi a cang kho cu. Kan lai. Nihin i na herh bikmi hi thaizing na herh lomi a cang kho ṭhiamṭhiam cu. Dik poah. Atu na herh lo ruangah santlai lo te sawsawh lah. Kei cu minung cu nihin an nun an ka tah lem hna lo. Nihin zu ding pa he thaizing ah hin mifim ai chuah kho cu na dik poah. Ka pemmi thil pakhat chim na la Pathian nih zei khup thal leh khawh dih. A khup thal leh khawh dih. Cucu ka pem bakmi cu si. Nihin ah zei na rel lomi pa hi thaizing na caah santlai bik si kho cu. Na hngalh dingmi cu. Nihin mi sifak pa hi thaizing mirum mirum bik a cang kho cu. Nihin mirum pa hi thaizing mi sifak a cang kho cu. Nihin mi ṭha pa hi thaizing mi sual bik a cang kho cu. Nihin mi sual pa hi thaizing mi ṭha bik a cang kho cu. Bawipa nih zei pa khup thal leh khawh dih cu. Khup thal leh khawh dih cu. Cu ruangah zeidah a hau? Minung hi pakhat le pakhat Jesuh Khrih thawng i cohlan a hau. I cohlan a hau. Sining tein cohlan piak a hau sining tein. Kannih cu sining i cohlan kan duh lo le kanmah sining khum hmasa kan duh. Biak hna la minung cohlan nan duhmi khi nanmah bantuk si nan duh hmasa ko lo maw? Biak hna la mi cohlan nan duh hna tikah khin an sining thlen hmasa nan duh ko lo maw? Nangmah duh ning tein cu hnu cohlan sa ko lo maw? Ka khan an ngan cikcek mi si. Hi biathli kan chim na la rak ngai u. Hi biathli si mai hi. Keimah nun ngei seh ti duh si ahcun a sining te na cohlan hmasa hau. Na fapa khi na fapa khi a hmuh ning te na cohlan piak hmasa hau. A ruah ning te khan upat piak hmasa hau. A hmuh ning le a ruah ning na upat hmasa lo ahcun zeitik hmanh na remh kho la lo. Zeitik hmanh na remh kho la lo. Zeitik hmanh na remh kho la lo. Cucu cunglei fimnak si. Khi ka chimmi bia thuk tukmi si. Mi pakhat hi a sining te na cohlan hmasa lo ahcun zeitik hmanh ah na remh kho la lo. Zeitik hmanh na remh kho la lo. Kan nih cu kan doh hmasa cu, kan doh hmasa cu, kan doh hmasa cu. Doh hlah u, a ruahnak kha doh hlah, doh hlah. A hmaan ve cu, a dik ve cu, amah hmuh ning ah. Nangmah zong na fim hmasa lo cu, na hrut hmasa ve cu. Nu le pa hi kan rak hrut hmasa ve cu. Sihmanhsehlaw kan rak ngakchia ve ko cu. Kan nih cu kan nih hnu kan i philh lengmang cu. Nan ngakchiat lio hna atu biak hna la mu. Atu nan fale mu a hrut deuh hnga nan ngah nan mah ngakchiat lio khi. Nan nih ngakchiat lio khi nan rak molh lo khi si. Nu le pa nawn nan rak ngeimi zong khi nan fim ruang si lo nan rak molh tuk caah si cu. Fawinak cun bia nan khiak kho lo cu nan mah tein khua nan ruat kho lo cu. Atu nan fale cu technology an um cang. An ṭhut hmun bak in vawlei pumpi an hmuh khawh. Nan nih chan lio ah zei vawlei pumpi nih cun khua nan hngalh ṭung lo. Cucu ka chim cu ka tiang hmuh khawh a hau. Ka tiang hmuh khawh a hau. Ka tiang hmuh khawh a hau. Cucaah na fa nih vawlei pumpi a hmuh khawhmi kha nai lawm lo. Na fa nih a ruahnak a chim vemi kha upat piak ca. A duhnak a chim vemi kha nawl a ngai lo te hlah, nawl a ngai lo si lo. A hmuh ning a chim vemi si. A ruahnak a chim vemi si. Cucu tha pe tuah ca. A hmuh ning upat piak tha pe, tha pe, tha pe kha zawn tiah khan dirpi, dirpi na fa ṭhang thluahmah la. Sihmanhsehlaw atu cu an ṭhan nan phi cu. Nan phi cu. Bia chim pawh holh hlah nan ti cu. Nan nu ka si ka bia ke hlah nan ti cu. Na bia le hmual ngei fawn lo cu ca pakhat hmual ngei ti lo cu. He hlan lio khuate na van ratpi mi ka dawn hman peng tu tiang he. Mah le mah hman update kho lo mi nih mi update cu fawi lo cu. Nan ṭhan duh ṭung lo. Nan ṭhan duh ṭung lo. Zeitluk nun nan cawn mi um kha. Atu nan ruah ning a dik mi nan ruah ko cu. Hi atu nan ruah ning te hi lai le nan ratpi mi si cu. Biak hna atu fale nan cawnpiak ning te hi lai le cawnpiak si cu. Lai le cawnpiak. A ngah lo tuchan a hman ngah ti lo. Tuchan hman ngah ti lo. Chan ti lo ai dang cang. Chan ti lo ai dang cang. Nihin tampi ka zumhmi um. Nihin kan Bawipa Jesuh vawlei cung a ṭum selaw bia tam tuk a chim dingmi um la. Nihin chan ti luan hoih in technology kong tam tuk a chim la. Nihin ah hin Bawipa Jesuh dir selaw ka zumh ning ah ka pal kho men mu. Zeirong ah hi vawlei cu a rat lio ah khan technology um rih lo cu. A contact kha zoh lengmang hau cu. Paul zong nih ca a kuat hna tikah khan a contact in ca kuat lengmang hna cu. Korin khua ca kuat hna tikah Korin khua dirhmun zoh i chom ca kuat cu a hau cu kha hau cu. Zei ruangah tang cheu cu ca kan chim tikah tang ca chim ngah lo cu. Amah le level do ca ca chim hau cu. Khatiang ka pem a hau cu ka langhter duhmi cu. Cucaah nihin zong ah hin Thiang Thlarau a herh lengmang nak cu Thiang Thlarau nih cun vawlei pumpi kha a tlekhlat dih khawh. Thiang Thlarau cu vawlei pumpi a dawi dih khawh. Vawlei fimnak a ṭhan bantukin Thiang Thlarau ṭhawnnak zong a ṭhang ve. Vawlei fimnak a ṭhan bantukin Thiang Thlarau fimnak zong kha a ṭhang ve. Cucaah nihin ah cun Thiang Thlarau hruaimi nih cun vawlei hi kan tei khawh peng. Zei bantuk technology ai thleng seh, khanak fim deuh Bawipa kan hruai rih. Khanak fim deuh Bawipa kan hruai rih. Cucaah ni hna hlan lio kan pa le thawngṭha chim le ning kan chim khat dia lo kha phung si ti lo. Amah le ca le hmual ngei dih kan la. Hlan lio kan pa le thawngṭha chim zong ni sawh ding si lo. Kha lio caan a herh ning Bawipa na hman ko hna. Nan nihin ni suimilam caan ahcun kha lio thilri pi ka hman peng a hoi ti lo. Update tuah ve hau. Hi nu tlawmpal le bang ahcun kan chim cia hna la. Atu nan motor mong nga mong nga ti lo. Datsi pawl nga ti lo. Vawlei pumpi in hrawh tim cangmi si zapi tein. Tu pakhat nu pakhat in. Atu ramdang Europe le bang cu kanmah nak a let van deuh. Atu Norway le bang Norway le bang cu 2025 hin cun datsi hman ti lo ding hman biang khiah cang. Atu hmanh ah hin 50% in cun electric lawng te an hman cang cu. Electric lawng te. Zeidah ka chim duhmi si? Vawlei kal ning si cang ma kha. Le case i kalmi motor kha hman ka duh tuk ee na ti zong ai hmang kho le ti lo. A caan a dih khan cun. Na duh zong duh lo electric hman hau cang. Electric na hman duh lo si cu motor lo hau cang la. Chim duhmi cu. Zeidah ka chim duhmi si? Nihin ah ha a tha bik na ti ning kal nga ti lo. Vawlei a kal ning kha na kal hau cang. Vawlei kal ning kha nangmah kha update tuah lengmang a hau. Cucaah ka chim duhmi cu le si nun a ṭhangmi nih nun a ṭhangmi nih Pathian an lawmhter. Na nun kha ṭhan peng pang a hau. Nihin ka zumh ning a dik bik timi lungput ngei hlah u. Ka hngalh lomi a tam tuk rih timi lungput ngei u. Ka lai. Ka hngalh lomi a tam tuk rih timi lungput ngeimi kha mi nih an cawnpiak ai nautat lo. Ka nawl lai. Mi nih Bawipa nih a cawnpiak hna ti kha an nautat lo. Cun Bawipa nih a ṭhanter khawhmi cu zei si ka hngalh lomi a tam tuk rih a timi khan si. Ka hngalh lomi a tam tuk rih timi a biapi kho takmi si. Cucaah cun mah lungrin kan timi cu le si ka hngalh ve ka thei ve timi kha si lengmang cu. Cucaah ka zawn te ah hin pakhat van langhter ka duhmi Bible ca van kau ding in kan sawm hna. James a ngan pali. Oh, oh sorry, a ngan pathum, a ngan pathum, a hme 13 in ka rel la. James a ngan pathum, a hme 13 in. James a ngan pathum, a hme 13. James a ngan pathum hme 13 in kan hmuh ti si ahcun nan Lai ca khan zeidah ṭial ka hngal lo. A tlangpi ah Mirang ca cun true wisdom comes from God. True wisdom comes from God. Fimnak taktak a ti. A dikmi fimnak cu Pathian sin lawnglawng in a ra ee ti. True wisdom come from God. Fimnak taktak, a dikmi fimnak, a hmaanmi fimnak cu a ti. Khatte cun Pathian lung a tongmi fimnak cu tinak. Pathian lung a tongmi fimnak cu. Solomon nih a halmi fimnak te kha ka van langhter ta la. Solomon nih a halmi fimnak kha zei ruang thla Bawipa i lawmh? Solomon thlacamnak kha zei ruang dah Bawipa nih a leh timi kha a biapi takmi si. A lehmi zei si si ahcun Solomon nih a duhnak a hal lo cu, a duhnak hal lo cu, a herhmi a hal cu. Zeidah a herhmi cu si ti sin siangpahrang a si cang caah khan, siangpahrang a si cang caah khan kha a si le nangmah zong Pathian fa na si cang caah khan kha atu Pathian fa nan si ko lo maw? Pathian fa nan sinak ah hin zeidah a herh bik ti nan ruah? Pathian fa nan si cang caah hin Bawipa zeidah nan hal hnga? Bawipa zeidah nan hal hnga? Pathian fa nan si cang caah zeidah Bawipa nan hal hnga? Zero tha Pathian fa na si, zero tha Pathian fa si na duh. Ka tuak cu mah bi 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 cu. Cucaah cun Solomon nih cun thla a cam hnawh cham in si ti si ahcun Israel Pathian ta a simi Israel pi kha amah duhning in si loin Bawipa duhning in uk khawhnak ding caah a hal cu a mak khawh ning cu Pathian nih a duhnak thluachuah a pek cu ka non lai Pathian nih a bia thluachuah a pek cu. Cucu Pathian nih a duhmi kan hal ahcun fawi tuk in kan ngah. A duhmi kan hal a si ahcun kanmah duhmi kan hal tikah kan ngah kho ti lo cu. Kanmah duhmi paohpaoh nih a kan hrawh. Pathian duhmi paohpaoh nih a kan sersiam. Kanmah duhmi paoh nih a kan hrawh. Bawipa duhmi paoh nih a kan sersiam. Bawipa duhnak paoh nih a kan sersiam. Cu tiang cu hngalh a hau. Cucu zumhnak in hngalh khawhmi a si. Zumhnak a ngeimi nih cun hi kan ti, if you are wise, na fim taktak le ti and understand, na lung a fian a si ahcun God ways. Bawipa lam kha a ti. Bawipa lam kha na hngalh a si si ahcun, na fim taktak i Bawipa lam na hngalh si si ahcun ti prove it a ti. Tette langhter tuah. Na nun ah langhter tuah a ti. By living an honorable life. Upat awk tlak a simi, cohlan awk tlak a simi, mi nih ṭihzah awk tlak a simi nun na ngeihnak ah khan na fimnak kha langhter tuah. Bawipa lam na hngalhnak kha langhter tuah. Na hmurka si hlah seh ti. Na hmurka nih Pathian bia ka hngalh ti kha langhter hlah seh ti. Ka fim ti kha na hmurka langhter hlah seh ti. Kan nih cu caan tampi cun kan fim kan timi dawh kan hmurka in kan langhter cu bia dawh dawh chim in bia dawh dawh chim in kan fimnak kan langhter cu cunglei fimnak cu bia dawh a lang lo ti. Bia ṭha ṭha chim ah atu minung tampi nih fim mi fim kan timi hi bia dawh dawh chim in si, bia ṭha ṭha chim in si cu. Nan Pathian mifim ti bak lo. Pathian mifim ti bak lo. Mifim a timi cu ti ka zawn ah hin mifim a timi cu ti Bawipa lam a hngalmi hna, Bawipa duhnak a hngalmi hna. Cunglei nih fim ti ve. Bawipa duhnak a hngalmi fim cu cu amak taktak cu Bawipa hngal timi cu fim cu. Zeiruangah Bawipa duhnak cu amah fimnak lawng in a hngalh khawh caah khan cu amah fimnak pekmi nih cun Bawipa duhnak kan hngalh bak ko. Cu kan fim ruangah si loin Bawipa a lila nih a fimnak a kan pek. Zeiruang dah kan pek khawh? A duhnak hngalh kan duh caah kha. Cucaah ahodah Bawipa fimnak a co? Bawipa duhnak tuah kha a duhnak ngan bik a chiami nih Bawipa fimnak an co. Bawipa fimnak co hmasa si lo. Rak ngai u. Bawipa fimnak co hmasa si lo. Bawipa duhnak kha hngalh a duhmi le Bawipa lam kha zulh a duhmi le Bawipa nawl ngeih ai thimmi kha Bawipa nih fimnak a pek hna. Rak ngai mu. Cucun Bawipa hi fimnak na hal men lai nain cu fimnak cu nangmah sunparnak ca man hal Bawipa sunparnak caah. Atu hin keimah kai chek lengmang mi thil pakhat kan chim na la. Atu hin hika ṭhumi vialte Bawi hmanmi si nan duh maw? Bawipa hmanmi si nan duh maw rak len ta cu khat ten. Nan duh maw? Bawipa hmanmi si nan duh maw? Zei ruang khi nan duh? Zei ruangah? A sunparnak langhtertu dingah a ṭha tuk. A ṭha tuk. Cucu na lung na lungput bak si maw? Zeiti pungsan thla ka hmang si duh van chim tuah. Ka van zoh tuah la nangmah sunparnak fa bawi sunparnak. Zeiti pungsan khi thla ka hmang sila Bawipa sun a lang hnga din na ruah. Ha. Chim nu cu Bawipa sunpar na duh cu mu a ṭha bak ko asinain zeiti pungsan in Bawipa nih in hmang sila cu Pathian sunpar a lang hnga. Zeiti pungsan in. Na nunning bak langhter. Oh. Khoika thil langhter la? Khoika thil langhter la? Mizapi sinah. Mizapi sinah. Very good. Ṭha tein khua kan ruah ahcun Bawipa hmanmi si ka duh aw a kha Bawipa hmanmi si duh tiang ah cu ṭha ngai ko ṭha ngai ko asinain Bawipa sunparnak caah kan ti biafang zai dawh tuk ko ṭhiamṭhiam in sihmanhsehlaw Bawipa sunparnak hmuh na duh tikah cun mipi khi maw na thinlung an cuang asile Bawipa dah a cuang a khi Bawipa sunparnak langto duh hin mipi maw na thinlung an cuang Bawipa nan thinlung a cuang a biapi tuk the key si key si mah kha Bawipa sunparnak langhter na duh si ahcun minung ai tel phung si ti lo. Mipi na mithmai a cuan hnu hnu cu nangmah sunparnak si dih. Trick a si mah kha. Atu Laimi tampi he te ko ning. American zong Mirang zong tel ko hna seh. Bawipa hmanmi sian duhmi khi Bawipa sunnak si lo. Anmah sunparnak caah a si. Mah sunparnak timi chim la. Nihin mipi nih Bawipa nih mipi nih Bawipa nih a hman bak ti khi mana duh. Ha. Cucu hal kan duh cangmi si. Mipi nih Bawipa nih a hman bak ti khi na duh ko lo maw? Bawipa sunparnak caah. Mi caah zohchunh awk tlak bak i um kha ka duh ko. Mi caah zohchunh awk tlak um kha a hmasa lo. Bawipa hmai ah zohchunh awk tlak um hmasa hau. Mi caah zohchunh awk tlak timi cu minung lungton i zuam si cu. Bawipa hmai zohchunh awk tlak um kan hau cu. Kei cu minung hmai zohchunh awk tlak um kai zuam hmasa lo. Bawipa hmai ah zohchunh awk tlak um tu ka zuan hnawh. Cucu a khi si, a khi si. Zeiruangah nihin ah hin minung sunparnak kan ti lengmang mi cu mipi na zoh poah si cun mipi na thinlung a chuah poah si cun na minung sunparnak si. Na thinlung a Bawipa na, na zoh poah si Pathian sunparnak si. Pathian sunparnak si. Cucu van ruat deuh ti ka duh. Van ruat cio ti ka duh fawn. Van ruat cio. A thuk taktak mi bia si cu. Bawipa na kan zaangfahmi si. Bawipa na kan zaangfahmi. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ah Bawipa hmanmi si duh kha ṭha tuk ko lai nain a ruang kha biapi tuk. A ruang kha biapi tuk. Bawipa na thluachuah a pek khawhmi ruahnak kha biapi tuk. Pathian na thluachuah a pek khawhmi duhnak kha biapi tuk. Nangmah sunparnak caan menmen ah thil ṭha tuah nai timh sual si ahcun Bawipa thluachuah a pe kho hrimhrim lo. A pe kho hrimhrim lo. Zei ruangah nangmah an ser lio te hrimhrim ah khan nangmah sunparnak pek ding an sermi si lo. Amah sunparnak ca an sermi si cu. Biak hna ra in atu thil nan hruk thil nan hrukmi hi nan thil ma sunparnak pek nan duh nanmah sunparnak ca thil nan hruk. Cutin si cu. Cutin si cu. Cucaah cun a purpose tak atu na thil nih a purpose tak cu nangmah sunparnak pek si cu. Na thil ai nai rem tikah na thil khan thangṭhat lo cu nangmah don thangṭhat ko cu. Si ko lo maw? Nai rem tuk an ti tikah nangmah don chim mi si ko cu. Thil nih an bawmh, thil nih an sunparter. Cu bantukin Bawipa na kan ser tikah hin kanmah nih Bawipa hruk khawh si lo, amah nih kan hruk a hau. Kan nolh lai. Bawipa sunparnak pek a duhmi cu Bawipa an hruk lo, Bawipa na hruk hna. Rak mu. Bawipa sunparnak pek a duhmi cu Bawipa nih a hruk hna. Sihmanhsehlaw amah sunparnak a kawlmi cu Bawipa an hruk. Bawipa na hruk. Nan man tlai kho dek maw? Bawipa hrukmi si man nan duh, nanmah nih Bawipa hruk nan duh. Zoh hmanh u, thil hi amah nih kan hruk lo cu, kanmah nih kan hruk cu thil hi. Ziah kan hruk khawh nan hngal maw? Ziah kan hruk khawh thil hi? Amah nih kan hruk lo. Rak ka let do. Ha? Kanmah nih kan hruk lo caah kan hruk kho lo. Cu zong cu ruahnak pakhat a si. Ka ruah bal lomi na ka na chim le ṭha ngai. A phi ka chawh khawh lomi si ṭha tuk. Tampi na ka chapter. Ka ruah bal lomi si ka ruah hau ven. Ka van ruat ṭhan ta ve la. Cucu ruah awk tlak bia a si. Kha hitin ka chim la mu. Thil kan hruk khawhnak cu amah duh pawn cawlcang lo. Amah nih bia a khiah kho lo. Amah te bia a khiah kho lo. Ya na chim duhmi si ko. Thil cu amah tein bia a khiah kho lo. Cucaah cun na ti, vancung pennak ah cun na ti, ngakchia bantuk lungput na ngeih hau e ti. Ngakchia cu amah tein bia khiahmi si lo cu. Midang biakhiahnak cu a nungmi si cu. Atu hin ngakchia timi a sullam cu te ngakchia kha ka van cawi. Ngakchia ka cawi le zoh hmanh a thinhang bak lo. Keimah sin a ṭha tein a um ko. Ka nun kha a ka check lai hmasa lo cu. Hi pa mifir maw si, damiah maw si ti zong kha tuaktan lo cu. Ka cawi le ṭha tein a chit ko cu ngakchia kha. Zuri pa na cawi hmanh seh a si poi la lo. Cun a hna ngam em fawn la. A ka tha sual la maw a rit bu pin ti zong kha tuak lo. A zumh bak. Oh, a cawitu sinah khan keimah a ka bochan bak zakhat zakhat in. Le a hna ngam em em la. Oh, hmual a ngei tuk cu. Ngakchia bantuk a si hau he ti. Kan cu minung kan tah hmasa cu. Mi zia kha kan zoh hmasa le hi pa hi zei thla hnga ti kan zoh awk tlak ma tlak lo ti kha he kan dot thlat hmasa cu. Cucun vancung pennak ah cun a ti hi ngakchia bantuk khan nan si hau a ti. Chim duhmi cu thil cu amah tein biakhiah khawhnak a ngei lo. Nangmah nih nai hruk ni pawl nai hruk ko la. Nangmah na ti ning pawl ṭhu dir la. Ha, mah kha Bawipa na hruk khawhmi cu kan si. Bawipa hruk khawhmi cu kan si. Atu hi keimah duhmi kai thim lo kan chim hna. Bawipa kan hak zungzal. Bawipa na zeidah a ka fial lai? Keimah nih ka duhmi tuah kai thim lo. Bawipa aw ka hngak peng. Bawipa ka hngah zungzal caah Bawipa ka hngalh khawh tuk kei cu. Kai fiang tuk. Nanmah ca cu ka hngal lo, keimah ca cu ka hngalh bak. Kan lai mu. Nanmah ca cu Bawipa ka thei lo, keimah ca cu ka theih bak. Nan fian ta ding caah. Kei cu Bawipa hi keimah ca ka ngai, mi ca ka ngai lo. Nan nih teh na vapa ca na ngai ko lo maw? Bawipa nan nupi caah na ngai cu, nan palhnak cu nan thei kho la lo, Bawipa thei kho la lo. Mi caah Bawipa aw ngaimi cu Bawipa an thei kho lo. Mah caah Bawipa nawl ngaimi cu Bawipa aw ngaimi cu Bawipa aw kan theih peng. Mah caah, mah caah, mah caah, mah caah timi sullam cu si, mah nun remnak ding caah. Mah nun remnak ding caah. Atu nan tha a bat tukmi hi mi nun nan rem caah si cu. Na tha bat tukmi hi. He na pawngkam nun na va remh caah khan innchungkhar ah khan kan pa ṭha seh cu innchungkhar nuam tak ti pek cu nemmau nemmau na palh cikcek zei ma ṭha lo nangmah duh ning ṭha lo cu nangmah duh ning ṭha seh lo cikcek la cu a rawk viar la cu oh nangmah duh ning a ṭha kho lo cu oh nan pa ṭhat hngak hlah nangmah ṭhat tu khi zuam nan nu ṭhat hngak hlah nangmah ṭhat tu i zuam na remh khawhmi kha rem na remh khawh lomi kha va tawng hlah na remh khawh lomi kha Atu ah zo fa kan ngei cio hna. Ho te fa ho te ho te fa dah pa nu le pa kan control khawh. Amah tin biakhiah an ngei cio cu. Thin lungruan a ngei cio mi, hmun a ngei cio mi, khuaruat kho cio mi na control khawh la thilri sung lo. Thilri lo control khawh si nan fa le thilri an si lo. Pep u. Hi bia hi van chim ta tu. Nihin thawk in ka fale hi thilri an si lo caah ka uk ti hna la lo. Thilri cu na chiah ning tein chiah khawh si nangmah duh ning um khawh si cu. Na duh na hlon khawh, na duh na ṭhial khawh, na duh ning na tuah khawh thilri cu minung cu ngah lo. Thilri an si lo. Nan duh ve bai nan valen te ka uk kha. Nan duh ve mai, nan duh ve ṭung lo. Nan duh ve ṭung lo, thilri nan si lo pi. Thil na tong na tong nan duh, nan duh ve lo mi kha zia mi cung ah nan tim. Nan duh ve lo mi kha zia mi cung ah nan tim. Nan duh ve lomi kha. Ha. Cu cu pe ma hau cu, cu pe ma hau cu. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ah minung hi thilri bantukin i uk khawh si lo ee ti kha langhter ka duhmi si. Cu kan palh lengmang mi si. Thilri le minung kha thleidan thiam lengmang a hau. Thilri na duhnak pun na chiah khawh, na duh pun na mer khawh dih ka thil vialte na duh pun na thial khawh dih. Minung cu ngah bak lo, minung cu ngah bak lo. Amah tein bia khiah khawh ve caah. Amah tein bia khawh. Cucu pei thluachuah a si cu. Cucu amah te biakhiahnak nawl a ngeimi kha nupat piak bia hau cu. Nupat piak thilri bantuk zoh hlah ca kha. Cucaah a si. Cunglei fimnak cu ka van chim duhmi si. Cunglei fimnak cu te Bawipa lam kha a hngalh ee ti. Amah lam a hngalh ti lo. Bawipa lam kha a hngalh ti. Amah amah lam. Bawipa lam a hngalh kha fim cu a si ee ti. Hika hin zeidah ti rih ti si ahcun honorable life ti mi nih upat awk a tlakmi nun a ngei lai ti doing good work with humility that comes from wisdom a ti kha cunglei fimnak cu humility timi cu toidornak a ngei ti toidornak a phorhlaw lo e ti a ruam kai lo e ti kha bia kan hal la ni na atu a fimnak nan ngei ka hal fimnak nan ngei atu hi ka thumi vialte hi fimnak nan ngei dih na mah le fimnak cio nan ngei dih mah le zawn te fimnak kan ngei dih minung lei fimnak asi ahcun nihin ah cu na fimnak cu a ṭhan deuhdeuh tikah bia kan hal la cu na fimnak cu a ṭhan deuhdeuh tikah nai phorhlaw maw na tangdor nai phorhlaw ko lo maw kha mah kha tanglei fimnak cu si Tanglei fimnak cu ti ai phorhlaw ee ti. Tanglei fimnak cu mi cung a kai ee ti. Tanglei fimnak cu mi a nihsawh ee ti. Kha. Sihmanhsehlaw cunglei fimnak cu ti mi upat a ti. Human value timi kha a hngalh khawh. Khoika thla a value tak um ka sin bia ka ka tu. Minung kan man taktak hi khoika dah um ti nan ruah. Minung kan man tak khoika thla um. Minung kan man taktak hi khoika thla i hngat. Kan phaisa ma ai hngat. Asiloah khua kan rawh khawhnak ma ai hngat. Asiloah ca kan thiamnak ma ai hngat. Asiloah kan experience ma ai hngat kan value tak hi. Kan nun ai hngat. Kan nun ai hngat. Okay. A kau ngaingai. Kan nun ai hngat. Kan nun ai hngat kan man. Oh, sullam ngei tuk. Sullam ngei tuk. Kan nun ai hngat. Okay. Chim khawh si. Phundang ka chim la, phundang in fian chin chin nak ding caah. Kan value taktak hi Pathian thinlung ai hngat. Le kan nun timi zong cu a vai pehtlai ṭhiamṭhiam. A van i pehtlai ṭhiamṭhiam na ti si ahcun Bawipa nih a thisen a kan cawkmi Pathian fa kan sinak khan kan value taktak um. Thisen man kan sinak khan kan value taktak um. Jesuh nih a thih hnawhmi na sinak khan na value pi um. Na man pi um cang. Tahchunhnak ah atu ah vawlei lei in value kan timi cu te chin vawlei vawlei lei value kan chim cun Laimi na sinak na phung na phai kha na value pakhat si ve na hmuh ning kha na value pakhat si ve vawlei lei tahnak kan chim si ahcun sihmanhsehlaw thlarau bia in kan chim caah ka chimmi si thlarau bia cun Pathian fa kan sinak kha kan value pi si cang cuka cun thleinak um ti lo sihmanhsehlaw minung lei value ahcun thleinak tam tuk cang minung lei value ahcun sihmanhsehlaw Pathian lei value kan zoh si ahcun nang zong Pathian dawtmi nang zong Pathian dawtmi nang zong Pathian fa nang zong Pathian fa zeitluk sifak na si pek mihrut na si pek mifim na si pek ah Pathian fa na si oh cucaah ka langhter duhmi cu cunglei fimnak ahcun a ti toidornak lungput a ngei e ti aa phorhlaw lo e ti zeiruang ah keimah fimnak si lo e Bawipa fimnak si ti pem caah Ni na bawi kei Bawipa nih an cawisan zong ah keimah ka si lo. Kha zoh hmanh u. Nihin ah Laimi tampi cu keimah zong ka vai tel sual men ko la. Kai tel sual cu Bawipa nih ka ngaithiam seh. Bawipa nih ka zaangfah le Bawipa nih ka cawisan. Kai thawh riangmang in nanmah zei kan rian hna lo si ahcun mah hngal lo ka si cu. Mah hngal lo ka si cu. Keimah cu ka fim ruang ah Bawipa nih ka cawisan mi si lo cu Bawipa nih ka zaangfah caah si cu. Ka thiam ruang a si lo cu ka hngalh ruang a si lo cu. Ni nan hmaika thlarau fimnak ka chimmi vialte hi ka cawnmi si lo cu. Kai zuamnak si fawn lo cu. Bawipa nawl ka ngeih caah ka zaangfahmi si cu. Bawipa nawl ka ngeih ti hmanh kha phorhlawt ding um fawn lo. Bawipa nawl ngeih kai thim. Ka ngai kho rih fawn lo tu hi. Bawipa nawl ka ngai kho rih lo. Nan kai thim, kai thim peng, ai ti kai thim peng. Zeiruang ah duhthimnak a ka pek caah. Duhthimnak a ka pekmi te ka hman. Kha, nang na hmang maw? Nang na hmang maw? Duhthimnak an pekmi te kha Bawipa duhnak nai thim ve maw timi kha hal kan duh. Bawipa nawl na ngaih khawh le ngaih khawh lo kong buai rih hlah. Bawipa ngaih khawh le ngaih khawh lo timi cu Thiang Thlarau power rami si, Thiang Thlarau ṭhawnnak rami si. Nan Thiang Thlarau ṭhawn cu kan rian ṭuan, nangmah biakhiahnak cung rian ṭuan, nangmah biakhiahnak cungah. Kan lai mu? Thiang Thlarau cu nangmah biakhiahnak cungah rian a ṭuan. Thiang Thlarau hi bia ka hlat hna mu. Thiang Thlarau hi na sawm ruangah ma a rat nawl na ngaih ruangah na sin a rat. Ha? Kha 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 kha. Rak ka let dawh kha. Nan ruah khat ti lo kha. Thiang Thlarau hi na sawm ruangah maw na sin a rian a ṭuan asiloah nawl na ngeih caah rian a ṭuan. Thuk deuh ka chimmi si nan nan fian ding caah Thiang Thlarau hi na sawm ruangah maw rian a ṭuan nawl na ngeih caah rian a ṭuan. Thiang Thlarau hi a pahnih in palh na duh lo te a leh na thiam khawh ning khuaruah si. A pahnih in ti ah khan a palh kho bak lo cu mu sol lo bak si cu amen lo amen lo kha bel ka cu ka war tuk. Oh. A ṭha tuk a ṭha tuk. Hitin ka chim ta la mu hitin ka chim ta la mu nan cohlang kho dek mu te. Bawipa nih a nawl ngaimi kawl cu a kawl peng ko cang ca khan nawl na ngeih cang an hmuh colh an hmuh colh. Thiang Thlarau hi kan sawm ruang ra lo kan sawm ruang kan bawm lo nawl kan ngeih caah rianṭuanmi si rianṭuanmi si. Zei ruangah atu na sawm peng ko ṭung na sawm peng ko ṭung an remh khawh ṭung lo na sawm zungzal ko hi te oh, an remh khawh ṭung lo nan sawm peng ko lo maw? Zeitlan bawmh na la zeitlan bawmh na la chim to zeitlan bawmh na la mi huat man bawmh na la thinhal man bawmh na la teirul cham man bawmh na la na va rem man bawmh la na nupi rem man bawmh la na fa rem man bawmh la bawmh la bawmh la bawmh la pakhat man bawmh la lo a rian set lo cu te a rian lo fial nga lo Thiang Thlarau cu a rian lo fial nga lo a rian lo pe nan fial cu in ta tuah khawh la not lengmang ka duh. Bawipa nih zeizong vialte a tuah khawh ti sawsawh hlah u. Bawipa nih zeizong vialte a tuah khawh cu ho sin dah tuah khawh nawl ngaimi sinah a nawl a ngai lomi sin zeihmanh a tuah kho lo. Cu tiang chim ka chim ka duh. A nawl a ngai lomi nun hi zeihmanh tuah kho lo. Zeihmanh tuah kho lo. A fah khawh ning. Bawipa hmanh tei khawh lomi minung si cu ṭihnung tuk te u. Bawipa hmanh uk khawh lomi minung si ṭihnung tuk te u. Bawipa hmanh hruai khawh lomi minung si ṭihnung tuk te u. Ṭih a nungmi nan hngal ma? Tu hi ṭih na nung tuk hi aw. Caan tampi ahcun ṭih ka nung ti hi nan hngal ma? Bawipa nih an hruai khawh lomi hi ṭih a nung tuk cu. Satan hi Bawipa nih hruai kho ve lo cu. Sama Bawipa nih an hruai khawh ve lo cu hrin a si. Satan na si ko lo maw? Na duh maw? Na duh lo si ko lo maw? Satan lawng hin nan sual nan phuat lengmang le keimah Satan ka si ve dun nan palh lo maw nan thei lo cu. Satan lawng hin sual phuat zungzal le keimah Satan dum bik ka si ve ko ti hi nan duh lo cu. Zeidah na dannak um? Bible nih fiang tuk na chim. Pastor pa, Bible caan na khan Satan kha a zum tuk tuk lo maw Pathian kha? A mak taktak. Zumnak nan nan tuk lo hi Satan ho. Zumnak in zuam hlah u. Nangmah nakin Satan zum deuh Pathian hi. Satan kan tei khawhnak lam pakhat te um nawl ngaih si. Pathian a zum tuk na nawl ngai bak lo Satan cu. Nawl ngai bak lo. A zum tuk nain. Zeidah a zum? A ṭhawng tuk ti a zum. Pathian a si ti zum fawn. Pathian a si bak ti a zum Satan nih. A ka tei ti zum fawn nan do ho a nawl ngai lo cu. Cross cu. Kha. A si te nang zong na zum ve. Satan tluk bak na zum ve. Ne lo tuk cang te u. A pakhat nan ne lo tuk cang te ko. Nan khat te ko cu ahcun zumnak nan khat ko lo ma Satan he. Nan manak ṭhawng deuh rih te ko si. Second a pahnihnak ah nawl a ngai lo. Nang na ngai ve lo. Ni tluk maw an tei hna? Satan tluk in Pathian ka zum na ti maw? Zumhnak in kan van zum tawn hna Satan hi mu. Zumhnak in van zuam tawn hna si Satan hi. Satan a zum deuh hnga nangmah. Satan a let tam tuk na zum deuh. Why ka chim la. Satan cu amah Pathian he bia ruah lengmang mi si cu. Cucu nan tuak bal maw? Nan tuak bal lo ko. Satan cu amah Pathian tong lengmang mi si cu. Ai tong lengmang mi pa nih hin nangmah na hngal deuh ko hnga lo maw? A hngal deuh la cu lai tam tuk in A zum tuk. Zumhnak a zuam hlah Satan hi. Nan sung colh on the spot. Asinain Satan cu nawl pakhat ngai ti lo. A ngai lo caah Bawipa na hruai kho lo. Bawipa na uk kho lo. Ha, a uk kho lo. Pathian bia si ko nain Pathian bia si ko nain Satan a uk kho lo. A mak taktak cu. A mak taktak. Na nan khuaruahhar fawn hlah u cu zong cu. Cu zong cu amah tuahmi lila. Amah tuahmi lila. Nihin an ukmi zong hi an uk khawh lomi zong amah tuahmi lila. Amah tuahmi sullam cu si nawlngeihnak an pekmi kha nangmah ningcang lo an hman caah. Hei khat chim cun freedom of choice timi duhthimnak an pekmi kha nangmah nih Bawipa i thim ti loin nangmah duhnak na thim cang caah khan Bawipa nih hringhrim lo an tlai ti lo. Nai thim i ten kalter ko. Bible ca hi a bak ngaingai. Lai Bible ca kan rel piak tawn hna la. Cuka zawn ti ahcun. A chia ca Lai Bible ca hi a van fian deuhnak um pah tawn caah khan. Cucu Rom chungah khan van rel ta ka duh. Rom ah khan te. Rom ah hin Pathian nih thil a tuahmi a bak ngaingaimi cu Pathian nih a kan dawt tuk ca tu ah khin dawkaw kan duh paoh tuahnak nawl a kan pek cu. Oh, a thusan tukmi cu ti. Oh. Rom chungah kan van zoh to lai cu ti. Rom chungah khan kan hmuhmi cu a ngan pakhat a hme 28 kha van zoh ta hmanh u sih. Ama ngan pakhat a hme 28 ah khan zei kan timi kan hmuhmi cu ti si ahcun Rom a ngan pakhat a hme 28 ah khan Pathian kong hngalh taktak cu a ti. Pathian kong hngalh taktak cu a ti. Oh, ka zawn ah hin van kau ṭhan ta ka duh. Rom ve ah mirang caan ka van rel ṭhan to la. Thil caan ah hin cun mu 28. Ah, ai dang deuh ngaingai ko. Mirang ca hi hmual a ngei deuh ṭhan rua. Pathian chim duhmi cu Pathian kong a ti caah hin a kong a timi te hi ka lung a tling thlu lo tlawmpal te. Mah ka zawn sin timi cu Mirang caah cun since they thought a ti. They thought an ruah a ti. It foolish. Hruh an ruah ti to acknowledge timi cu Bawipa kha hngalhpi an nunnak i Bawipa hngalhpi kha an nunnak i Bawipa a si tinak kha chim duhmi cu ka fimnak i Bawipa a si ka hngalhnak Bawipa a si ka mit ka khawhnak Bawipa a si tinak mu ka chim kawn Bawipa a si nihin i ca ka thiammi Bawipa a si phaisa ka ngeihmi hi Bawipa a si nupi ṭha ka ngeihmi Bawipa a si va ṭha ka ngeihmi Bawipa a si fa ka ngeihmi Bawipa a si ti hngalhpi kha acknowledge tuah acknowledge tuah acknowledge tuah Bawipa lawngte a si ti i cohlan piak ti lai cu Bawipa tuahmi ka Bawipa tuahmi a si mah mah nih credit mah nih credit hmu loin Bawipa a si ti credit pek kha acknowledge a ti a ṭha tuk ah hin mirang caah khan a ṭha ngaingai acknowledge God a ti Sin they thought it foolish cucaah cun Bawipa nih a tuah ti duh loin an ti keimah ka tuahmi si keimah ka tuahmi si ti a ruatmi minung hna cu a ti ka hin he abandoned them to their foolish thinking and let them do things that should not never be done an nunnak i tuah awk a si lomi tuahnak ding caah khan a thlak hna ti Bawipa nih Chim duhmi cu Bawipa nih a tuahmi a si ti ko lai nain Bawipa a si ti kha a thinlung le a nunnak nih cohlang duh loin keimah ka si a timi Paul cu a ti Bawipa nih an duh paoh i nung ding a thlah hna ti a fak taktak Bawipa nih a chim hring ti hna lo kha ka chim si ahcun Cuka zawn tein zeidah ka tahchunh la ti si ahcun tahchunhnak ka lak sawhmi si mu. Zu na ding tahchunhnak ah zu na ding. Khai na hmawm hei ti ko si. Na duh le na duh na thin hang na duh paoh mi na ti hai ti ko si. Tahchunhnak ka lak piak la. Cu lio ahcun Bawipa na ka dawt na ti peng ṭhan. Bawipa na ka dawt tuk na ti bupi kha na tuah si ko lo ma. Bawipa na ka dawt tuk na ti bupi mah kha na tuah peng. Mah kha na tuah peng. Cucu a sullam cu zeidah si ti si ahcun mah ka hin Bawipa nih a ka dawt na ti ko nang kha na tuah pengmi kha ti si ahcun Bawipa nawl na ngeih lo caah khan Bawipa nih onh cang. An onh cang. Ka ka ṭih a nung tuk. Bawipa nih an onh cangmi a sullam cu si nawl na ngeih lo caah a si. Nawl na ngeih lo caah a si. Cucaah cun khakha khaini hmawm peng na thi te ko la. Zu ding peng na thi bak ko la. Takhan nung peng na nunnak rawk thawmah ko la. Hei mi ṭhat lonak chim mi hua na na duh paoh nung na rawk thawmah ko la, na rawk thawmah ko la. Kha rawk thawmah kha Bawipa on ko cang zero nawl na ngeih ti lo caah. Nawl ngeih nai thiam ti lo caah ṭih a nung taktak. Atu minung tampi cu nan duhmi paoh nan tuah khawh lio khin Bawipa na ṭha tuk ti peng cu. Nan duhmi paoh bawi nan tuah khawh lio khin Bawipa a ṭha tuk ti peng le Bawipa ṭhatnak nih an hrem hna lo. Bawipa ṭhatnak nih khan an sersiam hna lo. Bawipa ṭhatnak nih khan na nun ṭhalo in an hruai kho lo. Kha kha cun Bawipa ṭhatnak nih khan thil ṭhalo tuahmi cu an khamh kho ti lo. An khamh kho ti lo. Cucu ṭih a nung cemmi cu si cu. Cucun Bawipa a ṭha tuk ti lawng a za lo. Bawipa ṭhatnak nih khan nun an cawm maw? Bawipa ṭhatnak nih khan an remh maw? Bawipa ṭhatnak nih khan sualnak chung in teinak an pe kho maw? Mah kha ho cu. Bawipa ṭhatnak nih khan nangmah duhnak chung in an luatter kho maw? Bawipa dawtnak nih khan him tein an chia kho maw? Bawipa dawtnak nih khan na duhnak ṭhalo chung in luatnak an pe kho maw? Khatiang ruah hau cu. Asia Bawipa ṭhatnak cu um peng ko e, Bawipa ṭhatnak um peng ko e. Asinain Bawipa ṭhatnak cu na hman kho le sat lai. Tuak to. Cucu van ruat deuh to. Bawipa ṭhatnak kha a um peng ko lai nain na nun ah rian ṭuan lo san lai. Na nun ah na hman kho lo pe hmual ngeih ko cu Pathian ṭhatnak cu. Na nun ah hmunhma a lak lo pe hmual ngeih ko cu. Kannih cu kan nunnak in hmunhma a lami chim lo in dawkaw Bawipa a ṭhatnak pi kan va chim sawh ko cu. Nan fiang dak maw? Bawipa a dawtnak pi kan chim sawhsawh le kan nunnak i hmunhma a lami dawtnak kan chim ti lo cu. Nun a cawmtu taktak cu Bawipa ṭhatnak si lo cu nan nunnak i hmunhma a lami kha dawt sullam ngeimi si cu. Kan nolh lai. Bawipa zaangfahnak sawhsawh khi hmual a ngei lo. Na nunnak i hmunhma a lak lawng hmual ngei. Kan nolh lai. Cucu ai tinhmi cu si. Pathian dawtnak na ai tinhmi cu a dawtnak pi chiah sawhsawh khi ai tinhmi si lo. Hitin ka chim lai, kan angki hi kan i hruk lo ahcun santlai lo. Kan i hruk lawng ah san a tlai. Cucaah na thilri nangmah caah san a tlai ti lomi cu khuate na chia. Na hlonh ko lo maw? Bia ka thar la. Bawipa nih a hruk ding an ser nangmah kha amah hruk ding in an hruk kho ti lo. Khuakhat na phak la. Hnawm pun sak lo maw? Hnawm pon cu he sak lo maw? Hnawm pon cu kan tuah ton nak ah mei khang sak ko su te cu hel mei sak ko su te zila nan buai ti. Hel mei tlak ding na ready maw? Cucaah cun tu zing ah tu zing ah hin van ruat deuh ti ka duhmi um. Bawipa cu ṭha nan palh lo. Bawipa dawtnak le khat nan palh bak lo. A ṭha a si nih ahcun cu a dawtnak le ṭhatnak cu na cungah rian ṭuan cang maw? Timi kha question mark cu si. Cu a dawtnak nih cun an uk maw nangmah pakha nangmah pumpak pakhat uk maw? Cucu hmual ngeimi cu si. Nangmah ca nai lak maw? Nangmah ca nai lak maw? Na vapa ca lawng man kha dawtnak kha. Atu cu ka biak van fun to la. Nupi le hna, Bawipa ṭhatnak he nangmah ca na duh na pa caah. Rak ka duh, ha? Yes, nangmah caah duh cang. Nan pa caah duh hlah. Nangmah caah duh hmasa. I fimter te hlah u. I fimter tuk hi ṭihnung tuk cu. I fimter tuk cu na theihthiam ma? He mi ca lo khan i ruah lungza le mah ca tlolh khi ṭihnung tuk cu. Mah ca tlolh ṭih a nung taktak, ṭih a nung taktak. Mah ser hmasa lo mi ser khi hlennak si cu. Hlennak si cu. Hlennak si cu, Satan hlennak si cu. Atu zong a thawngṭha nan ngai, thawngṭha nan ngei pa khin eh, kan pa ngai ve sila ṭhat tuk lai ning timi kha hlennak lawng te si cu. Nan pa nun lawng te na thil cuan zong kha bak man hlennak lawng te si cu. Hlennak lawng te. Hiti ruahnak cun eh ser zawn ruahnak a ngei ti lo ngai cu. Ser zawn ruahnak a ngei ti kha lo ngai cu. Nan na ser tuk ca pe nan rawh dih hi. Mah ser hmasa lo mi ser cu hlennak lawng te si. Zeitindah nangmah khim hmasa lo mi na cawm khawh la? Khat le ka chim la mu. Mizaw le mizaw zoh khawh si lo. Mizaw cu a dammi na zohkhenh a hau. Cucaah nangmah dam hmasa lo in mizaw zoh i tim hlah ca. Ziah nan pa zawmi kha na zawt lio thlop i tim ve. Na chawnh ko la cu te na zawtnak. Tu nan dam tak mai. Atu na zawt bu nan pa zohkhenh lawn na chawnh ko hnga lo maw na zawtnak? Oh, na chawnh tuk hna te hi. Na zawtnak na chawnh ca pe tu tiang dam khawh lo cu. Nangmah ka dam hmasa law cu hnu ah cun nan pa ka zohkhenh khawh si cu. Nan pa zohkhenh khawh si cu. Asan zohkhenh timi cu si nun kin zohkhenh hau cu hmurka in si lo cu. Nan nih cu hmurka zohkhenh lawng nan thiam cu nan vale khi. Nun in zohkhenh nan thiam ti lo cu. A si ahcun na si ahcun nan pa khi na mawhchiat peng si kaw hi ti deuh in hi ti deuh in nan nun nan ti peng va si kaw nan pa khi va hal tuah ka daw duh ka nung maw va ti tuah ka dawt Jesuh na hmu maw hei ti tuah ka nun ah hin na cawnpiak cuahmah lio ah khin ngai u kan chim hna la zei ruang thil na cawnpiak mi hmual a ngeih lo ti si ahcun nan pa nih khin na nun ah Jesuh a hmu lo cucu poi tukmi cu si nangmah te khin cun ṭha ngai na ruat ko na khin nan pa na ṭhan ti kho rih lo cucaah cun kei cu ka nun khi ka dawt a kai bih lengmang ka hal amah ṭha tein va ṭha ka si maw tiah ka hal va ṭha bak na si a ka ti cucu ka confirm mi si keimah tein va ṭha kai ti lo nan nih mah te nan mah te nu ṭhan in ruah cu nan mah tein nan pa kan ra si ca cucun tuzan na va hal hna u nan vale kha nupi ṭha ka si maw va ti hna u nan tlan leh hna mu Cucun tuzan a fial ka duh hna cu ka dawt kan dawt tuk va ti hna hlah va kal law ka dawt kan daw maw va ti kan daw maw va ti law fiang tein chim la fiang tein chim la na ka dawt bak a ti ahcun a fiang tuk na dawtnak a lungtling tinak si sihmanhsehlaw na ka daw lo an ti sual si ahcun kan chim la ka dawt tuk ti nai ruahmi kha a rak si lo a rak si lo nangmah lei dawtnak sawsawh a si amah lei duh ning in dawt na dawt ti lo cucaah cun nupi le kan dawt hna tikah hin kanmah serem ning dawt ngah lo anmah duh ning bak in dawt a hau anmah duh ning bak in Anmah duhning bak in. Cucaah cu kei cu ka dawt khi keimah serem ning ka daw lo. Amah duhning tein ka dawt. Cu ruangah zan tahchunnak ka lak, ka lak cang kha. Nihin ah ti nihin ah ka chim cang kha. Van nolh ṭhan ka duh. Nihin ah keimah lungton nan ka duh caah keimah duhmi te kha pek nan ka duh caah siapa zei nan duh ti ning ka hal le nanmah duhmi cheu lo keimah duhmi nan chum tikah nanmah zong nan i lawm keimah zong kai lawm. Kha. A si bek hna nangmah diriam tak in rual chum law in ei pek hlah ning law nai lawm hnga maw in ei pek hlah ning law mah khan ka mawhchiat hoi la cu nangmah duh bak mi ka chum law rethei thaba ngai khin ei hlah ning law he ning ka mawhchiat hoi la cu eh evangelist pakhat nih kan piak ei ding nan ti hoi la cu thisi ka pe la dek ei la maw Thisi pe tam tuk kan ei hi biatak te. Thisi kan ei cu man khal maw? Atu i coffee mix ready made hna ke thisi pe si cu. Huan sam te pe kan thah cu. Nan ni thisi din cu idin puk thi lo thisi nan rel cu. Oh. Din cang kai molh colh pon bar to colh ka do thi nan rel cu lo cu. Huan sam tin an thah hna. Zu zong thisi si. Zu kan ding, kan ding, kan ding, kan ding, kan ding le kan pum a hraw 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 le kum 80, kum 90, kum 100 le kum 10, kum 20 tiang nung dingmi kha 60 kan thi dih. Cucu huan sam te thah dah si cu huan sam te thah. Khai nih nan hmawm, nan hmawm, nan hmawm, nan hmawm, nan hmawm le poi lo nan ti le nan thi colh. Nan va nun ko hmanh ah zawtnak he nan um, nan um. Rongthei vansang nan um. Cucu nan hrawh dih ko cu te. Kha. Cucu thi si ṭhiamṭhiam si ko. Thi si. Atu nan eimi rawl zong si ko. Nan eimi rawl zong. He ti lakpak ti thlum nan ding. Rak ngai u ka hin Laimi tampi he puri chiti chia nan kio mi kha puri pawl ei hlah mu puri pawl. Puri business pawl. Nan tla dih sual la ti ka phang ba. Ti an nung taktak. I chia koi ei lo ding. I cuai koi cungah khan chiti kha tam khawh chung tam le an chiti pawl kha zarh khat hnan hman mi si cu. Chiti a chia khawh chung chia man deng an hman fawn cu ṭih a nung tuk ei hlah ei hlah ṭih a nung tuk. Khakha chiti a khat mi kha nan ṭam le thaw tuk na ei hoi cu nan pum chung a zawtnak vialte a lut dih. Oh, le sa nan nung bal lo. Sa nan nung bal lo. Nan nung bal lo. Cucu fiang tung ka chim ngam mi si. Cucaah zeidah ka langhter duhmi si? Cucu nawl na ngeih lo caah na duhmi na zuan hnawh caah ka pum chung a luh tikah ka pum caah damnak a si maw si lo ti kan ruat ti lo. Na duhmi lawng kha na zuan hnawh cang. Cu tikah zeidah a cang ti si na pum kha an thah thluahmah huan sam ten thah thluahmah tinak huan sam ten thah thluahmah. Cucaah cun minung kan timi hi kan atu ka chim cang bantukin fim a haumi cu fim a haumi cu voikhat i a kan thatmi lawng khi thi si rel hlah u. huansam te kan pum a hrawkmi khi thih si si ve ti zong kha langhter ka duhmi cu si. Cucu nawl ngeih lonak rami si, nawl ngeih lonak rami si. Nihin ah hin ka ca ṭha ti na hngalh ko mi rumro kha ei loin ka ca ṭha lo ti na hngalhmi na zuan hnawhmi khi nawl ngeih lo si cu. Nawl ngeih lo si cu. Nawl ngeih lo kan timi cu na rak na hngal ko nain na tuah chihmi khi nawl ngeih lo si cu. Na hngalh lomi na tuah sualmi khi nawl ngeih lo si lo cu. Nawl ngeih lo si lo cu. Kha nawl ngeih timi thuk dong ka van chim la mu. Atu ah ready made coffee a ṭhat lonak ka chim atu ah hin. Cucu na hngalh cangka na din ko nawl ngeih lo si cu. Mah kha na thi cang la. Bawipa na duh ti lo mah kha cu. Bawipa duh ti lo. Ready made coffee a ṭha lo ti ka chim cangka na ngol si cu nawl ngeih si cang. Cu hlan vial na hngalh lo caah na hngalh lo caah na, na din sualmi si na hngalh lo caah Bawipa na theihthiam tuk kha pawl kha. Kha khan Bawipa nih an zaangfah lai i na zawtnak vial damter khawh. Na hngalh lo ruangah na tuah sualmi vialte kha ngaihthiam hal khawh a si. Kan lai maw? Na hngalh lo ruangah tuah sualmi vialte ngaihthiam hal khawh a si. Sihmanhsehlaw atu ka chimmi na theih ko na nain na tuah chih rih si ahcun a ngah ti lo na thi ko cang la. Na thi ko cang la. Ruangah Bawipa nih hin thi a kan si lo ca warning a kan pek lamang. Warning a kan pek lamang. A kan cawnpiak lamang. Cucaah kha bantuk tiang kha thlarau hna na ngei si cu na hngalh khawh a hau. Na hngalh khawh a hau. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ni hin thlarau hna a ngai i Bawipa aw ngaimi cu Bawipa nih khan a sinah bia van chimmi ah khan zeidah nun ka cawn lai, zeidah kai remh lai, zeidah kai, zeitindah ka nunnak hi ka himter lai, khat lei ka chim si ahcun ka ngandamnak hi zeitindah ka tuah lai, zeitindah timi lungput in bia a ngaimi nih khan Bawipa an theih lengmang ko. Bawipa an theih lengmang ko. Amah remh duh ah, amah remh duh ah Bawipa aw a ngaimi nih Bawipa an theih khawh. Na midang caah Bawipa aw ngaimi nih Bawipa an thei kho lo. Midang caah Bawipa aw ngaimi nih. Cucaah Bawipa timi cu mah caah ra ee ti ka langhter ka duh. Bawipa timi cu mah caah ra. Mah caah ra. Cucaah khan zei ti? A timi cu ti. Cucaah cun ti anmah duh tuah ding ah khan a ti. Nawl a pek cang hna ee ti. Their lives became full of every kind of wickedness, sin, greed, hate, envy, murder, quarreling, deception, malicious behavior, and gossip. Kha vialte kha an nunnak ah khan a cang ee. Ti khat lek cun thinhannak in khat, mi kong ceihnak in khat, oh, zawnruahnak an ngeih ti lo. Anmah zawnruahnak lawng an ngei cang, mi zawnruahnak an ngei ti lo. Kha vialte kha a ti, nawl a ngai lomi nunnak ah Bawipa nih a onh ko ee ti. Nawl an ngaih lo caah khan a onh ko hna ti. A fak taktak a onh cang hna ee ti. Cucu kha lei ka chim si ahcun na duh paoh na nun lio i Bawipa na ka dawt na ti peng sual si ahcun mi vanchiat tak na si. Ka dawt lai. Na duh paoh i na nun khawhmi kha Bawipa na ka dawt na ti sual si cu mi vanchiat tak na si. Kannih Laimi nih Bawipa dawt kan timi cu kanmah duh paoh i nun lio i kha dawt dawt kan ti cu. Kanmah duh paoh kan tuah khawhmi khi dawkaw Bawipa dawt kan timi si cu Laimi nih hin sihmanhsehlaw dek van ruat deuh u. Nangmah serem ning in na nun khawhmi khi dawkaw Bawipa dawt timi si cu. Nangmah duh na na tuah khawh pengmi khi dawkaw Bawipa dawt timi si cu. Mah duhnak tuah khawh pengnak hin Bawipa dawtnak um lo. Bawipa dawtnak taktak nih cun amah duhnak a tlinter lai. Bawipa dawtnak taktak nih cun amah duhnak chung an hruai lai. Kha kha sin Bawipa duhnak nih cun nangmah duhnak thawt kha an pemter lai. Bawipa dawtnak nih cun amah sin an phakpi lai. Nangmah duhnak an phakpi lai lo. Bawipa duhnak hin an hruai la. Bawipa dawtnak nih cun kannih cu kanmah duh i thil kan tuah khawhmi kha Bawipa kan dawt kan ti cu. A si ma si lo deh. Atu zong hmanh khaini na hmawm cuahmah le Bawipa ṭhat ti cu. Bawipa ṭhatnak a ṭha tak ko hman ko. Bawipa ṭhatnak cu a ṭha ko nain nangmah nunnak hmual na ngeihter lo. Bawipa ṭhatnak kha rian a ṭuan kho nangmah nunnak ah. Cucaah cun hmual ngeih Pathian dawtnak Bible ca hmual a ngei kan timi cu nan nunnak i apply nan tuah khawh tikah hmual ngeimi si cu. Pathian Bible vialte hi rel a hmual a ngeimi si lo. Na nun i na hman tikah hmual ngeimi si cu. Na nun remnak ding na hmanmi hmual ngeimi si Bible hi. Amah Bible hi hmual ngei lo cu. Amah Bible hi hmual ngei lo. A bia hi na nun i hmunhma lak tikah hmual ngei. Application na tuah tikah hmual ngeimi si. Cucaah Bible knowledge sawsawh minung tampi nan palhmi cu zei si si ahcun ah ka theih tuk ka theih cia ka theih cia ka theih cia nan ti na nun cang na nunpi cang maw timi kha biahalnak um cu si. Zoh hmanh u Bible hi a nun i nunpi loin a theih in theihmi cu an i phorhlaw. Kan nan la. Pathian bia hi a nun i nunpi loin a theih in theihmi cu an i phorhlaw. An i phorhlaw. Sihmanhsehlaw a nun i a nunpimi cu an i tangdor. An i tangdor. Pathian hi a theih lawng a thei sawhmi le a hngalmi kan i khat lo. Pathian hi a kong lawng a thei sawsawh i amah a hngal taktakmi kan i dang. A kong lawng a thei sawsawhmi cu an nun pakhat hmanh an rem lo. Sihmanhsehlaw a nawl a ngaimi cu kan nun an rem. An nun an rem. Cucaah cun Pathian thei lawng a za lo. Amah kha kan nunnak a hmunhma lak khawh a hau. A kong tampi chim chim thiam khi i tim hlah u. Kannih cu a kong tampi chim thiam kan uar cu. Atu Pathian kong chim thiam khi kan nan uarmi si cu. Bia nan ruah zongah khan Pathian kong tampi nan chim thiam, Bible tampi nan chim thiam mi kha biapi nan chiah cu. Bawipa nih mah kha biapi chia lo, biapi a chia lo. Biapi a chiahmi cu a nun an hrawmh khawhmi hna. A nun an hrawmh khawhmi hna kha biapi chiahmi si si. Zeiruangah Bible nih ai timh taktakmi cu hi Bible a chung i a bia hi nanmah chung i luhter kha si cu. Hi a bia hi na chung ah na luhter hlan lo po cu Bible kha pakhat za sullam ngei lo. Pathian bia hi amah tein sullam a ngei lo. Na nunnak i a luh tikah hmual a ngei, sullam a ngei. Cucu Bawipa tinhmi cu si, Bawipa tinhmi cu si. Cucaah application a biapi taktak. Na cu application timi cu na si kan nunnak a hman kha si. Sihmanhsehlaw kan nunnak a hmang khomi na si. Nawl a ngaimi nun ah. Nawl a ngaimi nun lawng ah biatak nih hmunhma a lak khawh. Biatak nih hmunhma a lak tikah khan zei si Pathian duhnak a tling. Kan nawl lai. Biatak nih nun ah hmunhma a lak tikah Pathian duhnak a tling. Biatak nih hmunhma a lak tikah Pathian duhnak a tling. Kha hika zak lo tau. Ka van rel ṭhan la. A hme 14 rel ka duh. James a ngan pathum kan rak rel ciami kha kau ṭhan ka duh. James a ngan pathum a hme 14 kha zei bia dah chim ti si cun but if you are bitterly jealous and there is selfish ambition in your heart, don't cover up the truth with boasting and lying. Amak taktak mak zon kha. But if you are bitterly jealous ati, hnahchuahnak na ngeih sual si ahcun ati, hnahchuahnak, hnahchuahnak ka hin. There is selfish ambition. Selfish ambition cu mah duhnak, mah duhnak tlinternak lungput, mah duhnak tling seh timi lungput, selfish ambition timi cu khat le ka chim si ahcun mah zawn lawng ruahnak lungput, mah zawn lawng ruahnak. Ni na minung cheukhat cu mi kan thangṭhat hna. Zeiruang ah kanmah kha thangṭhat ve kan duh. Khakha selfish ambition timi si. Mi kan hlorh hna, zeiruang kanmah hlorh ve kan duh. Khakha selfish ambition timi si. Amah kha na dawt ruang ah si loin nangmah kha cawisan duh caah, mi nih uar duh caah, mi duh ning in bia na chim, cucu zei na si, amah kha na duh taktak ruang ah si loin nangmah kha hlorh nai duh caah, ka uar hna seh timi lungput duh caah. Tahchunhnak ah Pathian bia kan chim. Pathian bia kan chimmi kha zei si ti si ahcun nun i rem hna seh timi leikap si loin keimah ka uar hna seh timi leikap in bia kan chim tikah selfish ambition. Ṭih a nung tak. Cucaah tuan deuh ka chimmi kha si cu ni na Pathian hmanmi sin duh a ṭha sihmanhsehlaw cu nangmah cawisan duh maw mi nih ka uar hna ti duh maw si Bawipa cawisan duh dah tak in Bawipa cawisan duh si ahcun minung hmai a hau lo na kalnak poah mi nih hmuh lonak ah khan Bawipa va cawisang kan lai mi nih hngalhpi lomi ah khan Bawipa va cawisang mi nih hngalhpi lomi ah khan amak taktak cucu nawl ngaih cu si nawl ngaih cu si khoika kan kalnak Bawipa nih a ka hmuh ko kan rak ti lengmang mi te kha Bawipa hmuhnak tang i kan ṭhutdir mi te kha Bawipa hngalhpinak tang i kan ṭhutdir mi te kha Bawipa hngalhpinak tangah kha minung hngalhpinak si lo minung hngalhpinak si loin Bawipa hngalhpinak tang a ṭhut in Pathian sunparnak kawlmi an si kan lai Pathian sunparnak a kawlmi cu minung hngalhpinak ah an um lo Bawipa hngalhpinak an um. Ka nawl lai. Pathian sunparnak a kawlmi cu minung hngalhpinak ah an ṭhudir lo. Pathian hngalhpinak ah khan an ṭhudir. Pathian hngalhpinak ah. Pathian hngalhpinak si mi nih hngalhpi lomi ah khan si. Mi nih hngalhpi lomi ah khan. Cucaah a mak tukmi kan chim hna la. Jesuh nih a timi cu, Jesuh nih ti cu ti. Mi thil nan ṭhenh hna tikah a ti. Mi thil nan ṭhenh hna tikah a ti. Na caw lei na tuahmi khan na cakal in hngal hlah seh ti na tuah lai ti. Rawl na ul tikah khan ti na sam ṭha tein naa hriah lai mi hmai pan tein na um lai. Mi nih ka hngal hna hlah seh ti na tuah lai ti. Sihmanhsehlaw mi nih an in hngalh hna si ti, an in thangṭhat hna si cun ee ti laksawng kha tling tein na hmuh cang caah keimah sin hmuh dingmi na ngei ti lo ti. Cucu minung sunparnak si cu. Tuak tuah u. Nihin ah hin mi nih an kan hngalh lo kan tha chia ko lo maw? Kan tha chia ko lo maw? Nihin ah teh tahchunhnak ah inn chung ai hnawm na hmuh hnawm na hmuhmi hi mi um hmanh ah na char la maw? Mi nih in hmun ah selaw hi hi inn na thenh kho la maw? Biakinn hi nangmah lungtho tein ahohmanh hmuh loin thiang tein na tuah kho la maw? Mi hmu lio ahcun na fel tuk la cu. Na thazaang zong um lai cu. Cucun na thazaang taktak hi, na thazaang taktak hi Bawipa sin ma rat minung sinin. Minung sinin. Ai pi tuk cu. Cucaah cun a ti. Nihin ah Bawipa mai a zohmi cu Bawipa sin thazaang kan lak caah Bawipa sin thazaang a lami cu a dongh tiang an kal kho. Kan on lai. Bawipa sin thazaang a lami cu a dongh tiang an kal kho. Minung sin thazaang a lami cu an thaba zungzal. An thaba, an lung a dong zungzal, an dong a long zungzal. Cucun na lung a dongh lengmang mi khi Bawipa sin thazaang na lak lo caah a si. Minung sin thazaang a lami cu an lung dong zungzal, an lung dong zungzal. Cun minung sin thazaang a lami cu an zai lengmang, an zai lengmang. Bawipa nawl ngai lo in ṭhatnak tuah ai timi cu an zai peng. An zai peng. Khrihfabu zong ah hin Khrihfabu zong a fel tukmi khi a buai pengmi an si. Zeitik hmanh ah. Sinain Bawipa nawl ngaimi cu an zai lo. Bawipa nawl ngaimi cu a biapi kho takmi si ma kha. Chim duhmi cu minung ṭhatnak nih hin a donghnak ah thinhunnak chuahpi lengmang. Ngaihchiatnak a chuahpi lengmang minung, minung dinfelnak nih hin. Phorhlawtnak a chuahpi, mi zeirelnak a chuahpi. Atun pumh fel tuk hmanh u. Pumh a fel lomi zoh nan hman la. Pumh fel tuk u law. Asilole caan hi upat ngang u law, caan hi upat ngang u law, caan upat lomi zei na rel ti hna lo. Khakha minung dinfelnak timi cu si. Minung ṭhatnak timi cu si. Sihmanhsehlaw Bawipa nawl a ngaimi cu kha bantuk caan upat kho ve lomi kha an theihthiam piak hna, an hmuh piak thiam hna. Kha bantuk pum a fel ve lomi zong kha an hmuh piak thiam hna, an theihthiam piak hna. Kha ka tuk an cohlan piak khawh hna. A sullam an nun a phanh rih lomi kha an nun a phanh rih lomi kha an theihthiam piak hna tinak. An nun phanh rih lomi kha. Nain amah felfelmi cu a phanh ve hau ti bak kha si ko. Cucaah Pathian pennak ahcun Pathian pennak ahcun nun i hrawmh a si, nun i hrawmh a si. Kha cuka zawn te cu cunglei fimnak nih a kalpimi si ka van langhtermi si. Kha rak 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 ngai u. Atu ah keimah hi tahchun ka la la keimah in. Tahchun ka van la ta la keimah hi ka fel ka ti lo. Sihmanhsehlaw sikan tangah a ṭhu dirmi ka si ka ngakchiat tein. Ka pa hi ralkap a si i sikan a ngei taktak. Ralkap sikan cu vawlei cung ah cu ṭhop a si ko. Pakhatnak ah Pathian sikan, pahnihnak ah ralkap sikan. Tiin chin ning law nan fiang deuh la. Bible nan rel tikah hin ka chim to la mu Bible nan rel tikah hin Pathian hi ralkap bu bawipa a ti lengmang mi nan rel ko lo maw? Bible ca khi khi sullam ngei cu. Khi khi sullam ngei cu. Ralkap bu bawipa a ti cu. Kan Pathian hi ralkap bu bawipa a si. Khat le ka chim si ahcun kan nang le khi ralkap kan si cu. Ralkap kan si cu Pathian kut tangah, Pathian uknak tangah. Cucaah ralkap uknak van chim ta ka duh. Ralkap uknak cu command a si. Command timi cu cunglei in tanglei ukmi a si. Cucaah comment pekmi khi el khawh si lo. El khawh si lo. Khat le ka chim si ahcun nawl a ngai lomi ralkap uknak tangah um khawh si lo. Uknak tangah na um cang hnu ahcun duhthimnak na ngei ti fawn lo. Duhthimnak na ngei ti fawn lo. Na duh zong duh lo zongah nawl na ngeih hau. Na duh lo si cun chuah hau. Kha pennak tang um khawh si lo. A si biak hna atu rian na ṭuan si ko lo maw? Nan rian ṭuannak nan duh um khawh si maw? Bak pei si cu. Pei si cu. Nawl ngai lo um nan tha ba bak ko la. Nawl ngai um nan tha dam bak ko la. Nan tha dam bak ko la. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ni ah hin ralkap bu bawipa kut tang a ummi kan si ti nan pengpeng a hau. A ming in a kal. Bawipa nih a ming ka ming kha na zulh bak a hau. Na zulh bak lo si ahcun phuah si ko. Phuah si ko. Na zulh hrimhrim a hau. Cucaah ka langhter duhmi cu mah ka zawn ah hin kei kha cu bantuk sikan tangah a ṭhangmi ka si. Cu lawng si loin Bible ka rel tikah Pathian pennak ka, ka van pemmi zaangfahnak Bawipa zaangfahnak in Pathian pennak ka van luh tikah tam tuk te a ka bawmh. Nawlngeihnak chungah khan nawlngeihnak chungah khan zeiruangah keimah duh a nungmi ka si lo. Ka pa nih ṭhu a ka ti ka ṭhu, ka pa nih dir a ka ti a dirmi ka si kei kha. Cu chungah cun Pathian pennak ka van luh tikah Bawipa nawlngeih kai foih tuk, kai foih tuk, ka ca harmi si ti lo. Cucaah chim ka duhmi te um cu ka zawn te ahcun cucaah keimah nih zeitindah family kha ka hruai ti kha langhter ka duhmi si. Sikan ka ngei. Nain ka nu kha kan ka nupi kha ka dawt kha keimah nih ka ngeihmi sikan a ngei lo. Amah sikan cu ngei ve ko. Minung hi mah le sikan cio ngei si cu. Sikan hai khat cio lo cu. Mah kha te ka hmuh piak thiam ve a hau. Kan nih cu minung hi kanmah bantuk um lomi si kan ngei lo ti kan ruah hna cu. Kan si kan ai dang ti kan i pemh lo cu. Kan si ka ai dangmi kan chim la mu. A cheu nu cu nan daithlang tuk, nan daithlang ti tikah nan si kan he ti ko rih usih. Phun dang kan chim si cu daithlang ti nan duh lai lo ca khan mu. Rian nan rak ra, nan rak ra la angki nan i phoih, nan i phoih le ṭhutnak ah khan nan hlonh sawsawh ko cu mah khan nan si kan pakhat a si ve. Si kan ngei lo ti nan duh la lo. Nain minung cheukhat cu kan soi lo, mah kha angki te kha kan lak le ṭha tein kan bah. A bahnak kan timi ah khin Pathian nih a kan chiah si lem lo cu kan bat a ti ko lo cu. A bahnak kan timi kan mah nih kan khiahmi zawn te kan bah le kha sikan kan ti ve. A cheu cu ṭhutdan cung hi ti chiah sawsawh kha an sikan pakhat ai cang ve. Kha. Zeidah ka chim duhmi si? Ni na hmuhpiak thiamnak ah khan hmual a ngeihnak ka van chim duhmi si hmuhpiak thiamnak ah khan. Le khat tikah innchungkhar kha kan ngei. Kan ngeih tikah kei kha kedenh chiahnak ah kedenh chiah ding timi kha ka kalpimi si. Thil bahnak ah thil bahnak ding ah bia kan khiah cang cu. Hika thil bah ding ti a bia kan khiah cang caah khan cuka cun thil bah ding. Pakan chiahnak kan ti pakan chiah ding. Oh, mah kha ka si kan si. Kha a si ne ah te innchungkhar ah zeitindah kan ṭhutdir timi ka langhter ka duh cang. Cucu keimah sikan a si, keimah sikan. Le keimah sikan le ka dawt sikan ai khat lo. Keimah sikan le ka fale sikan ai khat ti lo. Cu ai khat lomi chungah cun zeitindah kan ṭhutdir khawh la? Zeitindah kan rual khawh la timi kha a biapi tuk cang. A si ni ah teh nangmah nun le Jesuh nun ai khat ti lo. Nangmah hmun le Jesuh hmun ai khat ti lo. Sila hmuh ning ai khat lomi nangmah nunnak ah Bawipa nih dinnak hmunhma a lak timi kha biapi tuk cang. Fim cu mah khan si um cang. Cucaah zeidah ka tuah ti si ahcun keimah bantuk um hna seh ka ti lo. Ka nupi kha. Kei bantuk sikan ngeih ka fial lo. Sinain ka tuah khomi thil pakhat te um. Keimah bantuk sikan ngeihter kha a ngah bak lomi thil a si. A si kho lomi kha kei ka tuah ti lo. A si khomi um pakhat te. A si khomi um. A si khonak chim la. Ka sikan kha ka hrawm. Nun hrawm sa ngah tuk an duh dih ho paoh an duh dih. Nun rem cu an duh lo, nun hrawm an duh. Kan lai maw? Minung nih hin nun rem kan duh lo, nun hrawm cu kan duh dih. Nan cohlang maw? Nun hrawm cu kan duh dih. Fial kan duh lo. Nangmah nai fial kan duh dih. Nangmah cu fial khawh si, midang fial khawh si lo. Kan nawl lai. Nangmah nai fial kho, midang fial khawh si lo. Midang fial khawh si lo. Na sikan kha nangmah na kalpi khawh, midang kalter khawh si lo. Na sikan kha midang zul ti ngah lo, nangmah na zulh khawh. Kan nawl lai. Na sikan kha midang zulhter hlah, nangmah na zul. Kan nawl lai. Na sikan kha midang zulhter hlah, nangmah na zul. Na fiang maw? Na sikan kha midang zulhter hlah, nan pa zulhter hlah, nangmah na zul. Nan nu zulhter hlah, nangmah na zul. Kei ka sikan hi ka zulhter hna lo, a hrawm in ka hrawmh hna. Hitin ka chim cang la. Cucaah ka fapa kha rak ra le rak ra le a keden kha duhnak paoh phoi, duhnak paoh ka si lo, ka si lo. A pa keimah ka um. Sikan a ngeimi keimah ka um, amah kha ngeih ve hau lo. Ka hrawmh khawh tuk. A keden ka lak piak. A keden ka lak piak le keden chiahnak te a ṭha tein ka chiah piak. Ka zai lo. Ka zai lo. Nan he nan zai pa cu. Na sikan ngeih lo pi le chimh ngeih lo pi le hi tiang tiang chim zong atu tiang tuah bal lo na hei tuah ṭhiam ṭhiam. Na hei tuah ṭhiam ṭhiam hoi cu si lo maw? No. Zai pah tu zei me miak nak um. Ai remh bal la lo. Ai remh bal la lo. Cucaah tu khaw na fapa na fanu ai remh lomi khi na zai peng ca si cu. Na zai peng ca si cu. Na zaimi khi zeidah si ti si na tuahmi khi na hrawh ṭhan nangmah nih. Na tuahmi thluachuah ti lo. Thluachuah na phih thluahmah nangmah nih thluachuah na phih thluahmah. Mi nun cawm te ai cang kho ti lo. Na zaimi nih khan thluachuah phih thluahmah cang mah khan na palhmi cu si. Cucaah kei cu ka nun ka hrawm. Tahchunhnak ah kei inn hnawm ka rem lo. Inn hnawm a rem lomi cu hnawm kan hmu kho tuk khuaruahhar si. Nain hnawm he hawikom simi cu hnawm an hmu kho lo cu. Hnawm khi hawikom an ser cang le hnawm an ti lo le an siarem kho tuk hnawm he um khi. Cucun ka ti lengmang. Inn chung rian ho rian dah si? Ti bia ka hal tawn hna. A cheu nih nu rian, a cheu nih pa rian, a cheu nih nu he pa he rian an ti. Kei cu thang ka hmu lo. Thang ka hmu lo. Innchung rian cu a ti Bawipa bia si hi. Innchung rian cu ti a hmutu rian si e ti Bawipa bia si. Keimah ruahnak si fawn lo. Innchung rian cu ho rian? A hmutu rian si. A hmutu rian. A hmutu rian timi sullam a um. A hmutu cu si Bawipa na fialmi. Rian paoh Bawipa na fialmi rian si cu. Bawipa na fial lomi rian si lo. Ngakṭah zoh khi an fial lo cun va tuah hlah. Mizaw len khi an fial lo cu va tuah duh hlah. An a fialmi hna rian si cu. Zei paoh hi a fialmi in an tuah khawh. Zeiruangah Bawipa nih a fialmi hna nunnak poah Bawipa nih rian ṭuan cang caah kha ka fian a hau cu a khi ta suma kha a biapi tak. Kan nih cu Bawipa nih kan fial lomi rian kan vai thlak lamang cu. Hitin ka dol ila mu Bawipa nih na vapa rem an fial lo nangmah rem an fial kha. Bawipa nih na nupi rem an fial fawn lo nangmah rem an fial. Bawipa na fa rem an fial fawn lo nangmah rem an fial. Nan an fial mi pakhat um zohchun awk tlak sin fial. Zohchun awk tlak in nun fial si ko lo maw? Jesuh a rak ra le zohchun awk tlak a nung ko lo maw? A nung cu zohchun awk tlak in zeidah a tuah ning hngal maw? A zultu kha an ke a ṭawl piak hna kha. Nang te na ṭawl piak va kal tuah. Cucu tuah kha kha tuah va del hlah nangmah nih va tuah piak. Nang va tuah piak. Na vapa zuri a lawi tikah si ti lo cu. Rak upat an ti cu, rak ṭihzah an ti cu. Na vapa kha thil ṭhalo tuah tikah si an ti lo, ngaithiam an ti cu Bawipa nih. Bawipa nih ngaithiam an ti cu. Va lehrul an ti lo cu. Nawl kan ngai lo cu kan nih cu. Cu ca ka langhter mi cu sikan timi cu ti nangmah nih zulh dingmi si ti. Midang zulhter ding a si lo. Midang zulhter hna hlah u. Nanmah nih zul u. Nanmah nih zul u. Cucaah kei innchungkhar sikan khi keimah nih ka zulh dih. Ka fale ka zulhter hna lo. Cucaah inn khi ka phiah thluahmah ko. Ka zoh i ka mit a rami paoh ka dawt ka fial bal lo. Ka dawt ma khi tuah ta, ma khi tuah ta. Ka fa diaper thlen hau ka fial bal lo ka dawt khi keimah nih ka thlen bak. Zeirong Bawipa na ka fial cang su te. Bawipa na ka fialmi paoh thlachuam dih. Thlachuam dih ka nawl la. Bawipa na ka fialmi paoh thlachuam dih. Bawipa na ka fialmi pakhat hmanh ka nautat lo kei cu nautatnak pakhat ka ngei lo. A herhmi ka tuah dih ko. Thil zong ka suk, rawl zong ka chumh, herhmi vialte Bawipa nih hika zawn ah hin ka tuah awk a si. Thil a chambau ti ka hmuhmi ka dawt pakhat hmanh ka tuahter lo. Zeihmanh ka fial bal lo. Amah nih a hmuhmi te ka tuah ve ko, a hmuhmi te ka tuah ve ko. Rian kan i fial bal lo kan nih cu dik mana, rian kan i fial bal lo. Kan hmuhmi kan tuah thluahmah. Amah belte thil ka van kemh khawh lo cun ka dawt zaangfahnak tein na van tuah kho hnga maw? Oh, ka ti ve ko. Tahchun atu kan kum, atu kan inn ah a herhmi um. Phone ka chawnh le ka dawt, zaangfahnak tein mah khate khan na van tuah kho hnga maw, nai manh maw? Nai manh um poi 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 lo. Nai manh si cun na van tuah ta kho hnga maw? A nawl tein ka nawl. A min ka pe fawn lo tik mana. Caan na ngei le rak tuah te, na tuah kho lo um phone ko seh. A tuah kho lo poi fawn lo. Keimah nih ka tuah te ṭhiamṭhiam te ko la. Ha, ka chim duhmi le si ti si ahcun nihin ah hin Pathian nih a kan pekmi sigan hi a ti. Mi zulhter ding si lo ee ti. Kanmah nih zulh dingmi ti. Kanmah nih zulh dingmi. Chim duh cu Bawipa nih hin kanmah kan fial tinak. Midang fial chin ding ah rian a kan fial lo. Kan om lai. Midang fial chin ding ah rian a kan fial lo. Mi kannih cu Bawipa nih a kan fial midang kan fial chin hna cu. A si ma si lo dek. Nangmah remh ding mi pi khi mi mi remh ding na va cawnpiak hna cu. Bantuk kan nganh dihmi si cu. Cu ruang an duh lomi si cu. Mah kan cawnpiak nan duh lomi kan chim la an fial lomi tuah caan nan duh lomi si cu. Nan va cawnpiak an ti cun cawnpiak khawh si kan ila. Va cawnpiak an ti cun cawnpiak khawh bak si. Sihmanhsehlaw nangmah nun rem ta lo va cawnpiak an ti bal la lo. An ti bal la lo. Nangmah na nunpi lomi pi khi va nun va cawnpiak an ti bal la lo. Ka zum hrimhrim lo cu ka zawn te ahcun. A si zong a va sa kho men hnga nain kei cu ka pom lo. Kan nun i phan rih lo ka cu ka nun i phan rih lo. Kan nun i phan tiang ka chim ko lai caah khan mu. Kei cu ka nun phan rih lo. Keimah nun um ve rih lo mi mi cawnpiak cu Bawipa nak fial rih lo tu tiang cu tu tiang cu. A ka fial cun phun dang hme te mu. Phun dang hme te. Bawipa nawl cu va si ko lai. Cu ca ka langhter duhmi cu nihin ni ah hin nun hrawm hi cunglei fimnak rami si ti langhter ka duhmi si. Cunglei fimnak cu nun hrawm a si ti langhter ka duh. Bawipa na bia kan zate caah thluachuah a pek cang caah kan Pathian min thiang thang ṭha ko seh. Kan zate dir dingah kan sawm hna pastor pa.